Үөрүү-көтүү үктэллээх, кыайыы-хотуу кынаттаах саҥа үүммүт күнүнэн бука барыгытыгар эҕэрдэ буоллун! Ыраас санаалары ырыа буоллуннар, үтүө санаалары үөрүү буоллуннар, кэрэ, кэрэ санаалар кэпсээн буоллуннар диэн туран, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэри быһа эпииргэ 9 чааска диэри үлэтин саҕалыыр. Олунньу сүрбэ биирис күнэ халандаары арыйа баттыыр буоллахха, бүгүн нэдиэлэ күнэ Оптуорунньук, саҥа үлэ-үөрэх күнэ саҕаланна. Бука барыгытыгар ситиһиилээх, таһаарыылаах күнү баҕарабыт уонна кыаллар сатанар буоллаҕына, саҥа үүммүт күҥҥүтүн биһиги ханаалбытын кытта бииргэ көрсүҥ. Бүгүн күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ анаан үгүс үтүө сонуннаах, итиэннэ бу кэрэспэндьиэннэрбит бэлэмнээбит матырыйаалларын сотору кэминэн көрдөрөн саҕалыахпыт. Олус сэргэх биэрии буолуоҕа. Бу бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ бу Азия оҕолоро иккис кыһыҥҥы оонньуулара Кузбасска буолаары турар. Маныаха бу туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит уонна Муома тыйаатырын туһунан сотору кэминэн эмиэ билиэхпит уонна сиһилии билсиэхпит дии. Онтон кэлэр чааска доруобуйа күнүгэр аналлаах эмиэ кэпсэтии баар буолуоҕа уонна үҥкүү дууһам алыба диэн Олус үчүгэй күөн күрэс буолан ааспыт Чурапчыга ол туһунан кэпсэтиэхпит уонна биэриибитин үҥкүүннэн түмүктүөхпүт. Онон бэрт сэргэх оптуорунньуктааҕы таһаарыыны көтүппэккэ көрүҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ диэн ыҥырабыт. Онтон бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ, күн-дьыл туругун спонсора Августин маҕаһыын. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска Тюрдон, күнүһүн 30 кыраадыс тымныы, Илиниҥэр улуустарыгар Тюрдон 7 33, соҕуруу улуустарга 21 12, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 20 14, Өлүөнэ алын тардыытынан 31 26, Арҕаа улуустарга 16 12, Халыман Дигир улуустарыгар 5 39, Дьааҥыга 44 36, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 21 18 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 35 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 758 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хотуттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1-2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ 25-27 кыраадыс тымныы буолуо диэн сабаҕалыыллар. Толстые, теплые и стройнят. Скидки до 50% на пуховики в магазинах «Августин» и «Альфред Мюллер». «Августин». Зима в комфорте. Күндү көрөөччүлэрбит Августин маҕаһыыҥҥа бу олунньу ыйга 23 бырыһыаҥҥа тиийэ чэпчэтии буолуоҕа. Итиэннэ пуховиктарга бу сотору кэминэн дьэ пуховикпытын саҥардаары пуховик кэтээри көрдөнө сылдьар буолуохтааххыт. Онуоха 5 бырыһыаннаах чэпчэтии буола турар. Эһигини Дьокуускай куорат Дзержинскэй уулуссатын 30-угар Вектор атыы киинин иккис этээһигэр уонна Туймаада атыы эргиэн киинин үһүс этээһигэр күүтэллэр. Онтон бу түгэҥҥэ күндү көрөөччүлэр Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт студияҕа Татьяна Филиппова. Анал байыаннай дьайыыга Саха сириттэн элбэх саллаат ийэ дойдутун көмүскүүргэ инники кирбиигэ сылдьар. Онон сиэттэрэн Саха сирин саллааттарын ийэлэрин кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Мария Емельянова улуустарынан сылдьан патриотическай иитиигэ туһуланар үлэни ыытар. Биир оннук суолталаах тэрээһин Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Павловскай орто оскуолатыгар буолла. Көрсүһүү патриотическай уруок уонна разговору о важном диэн ааттаммыт кылаас чааһын быһыытынан буолла. Тэрээһиҥҥэ Приморскай кыраайтан государственнай куттал суох буолуутун бэтэрээннэрин сойууһун бэрэссэдээтэлин солбуйааччы, патриотическай иитии салайааччыта Алексей Степков, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Доблесть байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин түмсүүтүн кыттыылаахтара уонна улуус оскуолаларыттан байыаннай патриотическай клуб үөрэнээччилэрэ кытыннылар. Мустубут дьон үүнэр көлүөнэҕэ эйэлээх олох иһин турууласпыт уонна ийэ дойдуларын көмүскүү сылдьар буойуттарга сүгүрүйэр, кинилэр үтүө ааттарын үйэтитэр хас биирдии киһи ытык иэһэ буоларын туһунан кэпсээтилэр. Бу мобилизация саҕаламмытын кэннэ биһиги дьоммутугар көмөлөһүөхпүтүн наада диэн штаб тэринэн үлэлээн киирэн барбыппыт. Онтон билигин ол штабпыт Якутия с тобой диэн билигин улахан хамсааһыҥҥа тиийдэ. Правительство да Ил Дархаммыт да барыта көмөлөөн уолаттарбытыгар көмө бөҕө бара турар. А так Россияттан 300-тэн тахха тыһыынча киһи 300 тыһыынчаттан таха мобилизованный ыҥырыллан турар. Онно ити сорохтор ити сорох курдук этэллэр дии биһири республика көмөлөһөр диэн оннук буолбатах мин ити инники кирбиигэ бара сылдьыбыт буолан мин бэйэм көрөн истэн кэлбитим онно Россия барыта көмөлөһө олорор. Таатта Чөркөөҕөр Былатыан Ойуунскай аатынан Саха сирин судаарыстыбаннаһын түмэлигэр Национальнай архыып Емельян Ярославскай аатынан Саха музейа, Николаев киин уонна улуус түмэллэрин үлэһиттэрэ кыттыылаах төгүрүк остуол буолла. Хас биирдии кэлбит ыалдьыт үлэтин салаатынан иһитиннэриини оҥордо, саҥа сонун сүүрээни киллэрии тула санаатын эттэ. Көрсүһүүгэ өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн барыта 78 музей баарыттан, докумуоннары, экспонаттары ирдэбил быһыытынан харайар анал дьиэ суоҕун, сэдэх экспонаттар кылгас үйэлээхтэрин бэлиэтээтилэр. Маны сэргэ анал идэлээх эрэ үлэһит хараллыбыт малы-салы абырахтыыр, чөлүгэр түһэрэр кыахтааҕын ыйдылар. Реставратор өрөспүүбүлүкэҕэ суоҕун кэриэтэ. Онон бу дьыалаҕа норуот маастардарын кыттыһыннарыахха сөп диэн этии киирдэ. Государственнай харалтаҕа ылар кыахпыт суох буолла. Музейдар да эмиэ ити иһиттэхпинэ бары эмиэ дьиэ-уот боппуруоһа сүрдээх кытаанах эбит. Онон мин саныахпар республика дьаһалтатын да, саламтатын да өттүттэн уонна уопсайынан биһиги ити туруорсар боппуруоспут ити дьиэ-уот хааччыллыыта эбит. Дьиҥинэн сөптөөх условияҕа хараллыахтаахтар. Архыып докумуоннара тем более музейдар экспонаттара эмиэ ол курдук минус уоһэттэттэн минус 19 кыраадыска сөптөөх климатын тутан быраабыла быһыытынан хараллыахтаах. Ол дьиэҕэ-уокка эппиэттээбэт бүгүн оннук турукка киирэн олоробут. Мирнэйгэ төрөөбүт тыл уонна сурук бичик күнүгэр анаммыт дэкээдэ хоһоон ааҕыытынан түмүктэннэ. Нэдиэлэ устата бу күҥҥэ аналлаах араас тэрээһин үөрэх бары кыһатыгар, библиотекаларга уонна музейдарга буолла. Бэлиэ тэрээһиҥҥэ саастарынан арахсан саха поэттарын хоһоонун уус-ураннык ааҕыыга күрэхтэстилэр. Отуттан тахса кыттааччы холонно. Бүгүн биһиэхэ бу саха тылын уонна сурук-бичик күнүгэр аналлаах сахалыы хоһоон ааҕыытыгар күрэх буола турар. Бу күрэхпитигэр уһуйаан оҕолороттон саҕалаан оскуола оҕолоро, эдэр ыччат уонна улахан дьоннор күрэхпитигэр кытта сылдьаллар. Саха тыла сүтэн симэлийэн хаалбытын курдук бу оҕо уһуйааныттан саҕаламмыт саха тылын оҕолорбутугар үөрэтэбит. Уонна өссө бүгүн библиотекабытыгар сахалыы дьыктаан диэн акцияҕа кытынныбыт. Бу чааска сонуммут итинник тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Сэргэх сонуннаах, кэрэ кэһиилээх үтүө күн буолуохтун диэн туран салҕыы сулустарбыт сүбэлэрин, ыйыыларын истиэххэ. Хой, бу күн элбэҕи оҥорорго күһэллиэҥ, бириэмэҕин халтайга бараама. Күн маҥнайгы аҥаарыгар түргэн быһаарыныы эрэ соруктар үөскүөхтэрин сөп. Сыалгын түргэнник ситиһэр кыаҕыҥ туһалыаҕа. Оҕус, бу күн үчүгэй сонуннаах саҥа кыахтары бэлэхтиир чинчилээх. Аттыгар эйигин өйүүр, өйдүүр дьон бааллар. Үпкэ-аска сыһыаннаах ыйытыктары холкутук быһаарыаҥ. Игирэлэр, дьоһун дьыаланы ылсарга үчүгэй күн үүммүт. Биир далҕаһы таһаарбакка соруккун тиһэҕэр тиэрдиэҥ. Арай сүрэҕэлдьиэх санаа киирдэҕинэ, бэринимэ, кэлин бэйэҕэр махтаныаҥ. Араак, араас толкуйдар киирэннэр санааҕын баттыыр курдуктар. Бүгүн олус уйаҥҥын, буола турар быһыыны сүрэххэр чугастык ылыныаххын сөп. Чугас дьоҥҥор эрэн, эйигин өрүү өйүүр дьон баарын умнума. Хахай, дьону кытары алтыһарга үчүгэй күн үүммүт. Бүгүн сырдык санааҕынан тулалыыр дьону абылыаххын, тылгар түргэнник киллэриэххин сөп. Сулумах буоллаххына, саҥа билсиһии күүтэр. Кыыс, айар дьоҕуруҥ эйигин үрдүккэ кынаттыыр, дьоллуур, туохтан да толлубакка иннин хоту күрдьэн истэххинэ барыта уурбут-туппут курдук табыллар кыахтаах. Ыйааһын, болҕомтону ирдиир дьыалаҕа хомулуулаах буоларыҥ ирдэнэр. Кыраҕа аралдьыйаҥҥын тустааҕы куоттарыаххын сөп. Бу күн наҕылыйбатыҥ ордук. Скорпион, ис туругун туга этэрин иһит диэн сулустар сүбэлииллэр. Бүгүн чуумпуран олорон эрэ бэйэҕин иһиллэннэххинэ эйиигин долгутар ыйытыкка эппиэт булар кыахтааххын. Охчут, Бүгүҥҥү күҥҥэр үөрүү да хомолто да сиэттиһэ сылдьар курдуктар. Урбаан эйгэтигэр үлэлиир буоллаххына, быһаарыныы ылынарга тиэтэйимэ, сыаналааҕа тылаһартан туттун. Чубуку, тулаҕар иэйиини, чаҕылхай түгэннэри бэлэхтиэххин сөп. Тус санааларгын үллэстэргэр сэрэхтээх буол. Эйигинэ суох ону олоххо киллэриэхтэрин сөп. Күрүлгэн, харчыгын уонна күүскүн-уоххун оруна суох быстах бырайыактарга бараама. Тиһэҕэр тиэрдибэт дьыалаҕар ылсыбатыҥ ордук. Балыктар, ардыгар алтыһар дьоҥҥун майгытынан-сигилитинэн араараҕын. Дьон алҕаһыгар тулуурдаах буол, тимир тириини кэтиэххинээҕэр уйаҥ буоларыҥ ордук. Биһиэхэ аан дойду Арассыыйа уонна Саха сирин сонуннарын холбуу тутар тэттик сонуннарбыт үлэлии тураллар, салгыы тэттик сонуннарбытын көрүөххэ. Бүгүн Москубаҕа Гостинай дворга Арассыыйа президенэ Владимир Путин федеральнай мунньахха анал туһаайыыта быһа эпииргэ Москуба бириэмэтинэн 12 чааска, ол эбэтэр Дьокуускайга киэһэ 6 чааска тахсыаҕа. Госдума дьокутааттара Арассыыйа олохтоохторугар хамнастарын сүтэрбэккэ диспансеризацияны ааһалларын туһугар эбии өрөбүл күнү киллэрээри гыналлар. Бу туһунан сокуону олунньу сүрбэ күнүгэр көрүүгэ киллэрбиттэрэ. Аан дойдутааҕы армия 2023 байыаннай-техническэй форумҥа «Защита» диэн ааттаах байыаннай дроннар сигналларын түргэнник булар мобильнай систиэмэни билиһиннэриэхтэрэ. Арассыыйаҕа бары эрэгийиэннэргэ түүн уонтан сарсыарда сэттэ чааска диэри биир кэлим чуумпуну тутуһуу бириэмэтин олохтуур сокуону дьокутааттар Госдумаҕа көрүүгэ киллэрдилэр. Арассыыйа үөрэххэ министиэристибэтэ «Разговоры о важном» диэн анал кэпсэтиини төрөппүттэргэ эмиэ ыытарын туһунан иһитиннэрдэ. Бу иннинэ маннык кэпсэтиилэри ааспыт сыл күһүнүттэн оскуола оҕолоругар уонна устудьуоннарга ыыталлар. Худуоһунньук Лена Васильева нейросеть көмөтүнэн Дьокуускай куораты тыыннааҕымсытан киһи быһыылаан уруһуйдаата. Арай Дьокуускай куорат киһи эбитэ буоллар, бу мэтириэттэн хайата ордук барсыа этэй? Бүтүн аан дойдуга кырыарбыт, муус кыламанынан аатырбыт Анастасия Груздева саха тылын сайыннарар сыалтан үөрэтэн саҕалаата уонна социальнай ситимҥэ доҕотторугар ким элбэх сахалыы тылы билэр эбитий диэн флешмоб билиһиннэрдэ. Сарсыарда эрдэ турбатаххына күҥҥүн сүтэриэҥ, оҕо сааскар үөрэммэтэххинэ олоххун сүтэриэҥ диэн өс хоһоонугар этиллэрин курдук, Амма улууһун ыччата Александр Носов кыра сааһыттан илиитигэр ураты дьоҕурдааҕа биллибит. Кини тохсус кылаастан саҕалаан оҕуруонан араас эгэлгэни айан саҕалаабыт. Билигин кини оҥорбут сумкалара, киэргэллэрэ Арассыыйа араас муннугар олорор кэрэ аҥардар күн аайы кэтэр маанылара буолбут. Ырыаһыт Риана аан бастакытын дьиэ кэргэнинэн Британия биллэр сурунаалын сирэйигэр таҕыстылар. Санатар буоллахха, кэргэнинэн аатырбыт Америка реперынан Ракем Майерстыын ааспыт дьыл ыам ыйыгар уол оҕоломмуттара. Оттон бу аҕыйах күннээҕитэ Риана Супер Боул диэн айар киэһэтигэр сүгүрүйээччилэригэр иккистээн оҕолоноору сылдьалларын эттэ. Дьэ бу курдук тэттик сонуннарбытын түмүктээтибит. Биһиэхэ дойдубутугар, Арассыыйабытыгар араас элбэх сонун бу күнтэн күн буола тураллар. Күндү көрөөччүлэр, биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит WhatsApp нүөмэрбит эмиэ үлэлиир бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытыаххытын сөп, бириэмэ буллубут даҕаны эфир кэмигэр таһаарыахпыт. Уонна оттон реклама кэнниттэн үчүгэй сюжеттар Баар буолуохтара, аха, баар буолуохтара, онон кытаатаммыт. 9 чааска диэри бииргэ буолун, билигин кылгас тохтобул. Өссө түгүлүтүү хасырды күндү көрөөччүлэр, онтон бары даҕаны сөбүлэһэрги буолуо кэнники дьалхааннаах бириэмэҕэ киһи иҥэмтэлээх аһы аһыыра бу куорат сиргэ олуһун диэн намтаан турар тастан кэлэр эттэрбит хаачыстыбалара мөлтөөн, амтана да суох буолаллар. Намыһах диэххэ сөп дии. Ол курдук бу сүөһү аччааһына биллэн турар от үүнүүтүттэн быһаччы тутулуктаах маныаха бу тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар араас бырагыраамалар бааллар. Онтон Сахабыт сиригэр сүөһү элбээһинин туһугар араас граннар бааллар. Тыа дьоно ол граннарга тиксэннэр олус үчүгэй хаһаайыстыба тэринэллэр. Онтон бу биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов Уус Алдан улууһугар тиийэ сылдьан биир оннук хаһаайыстыба туһунан сюжет устан кэллэ салгыы биэрэбит. Үтүө сардынан күнү доҕоттор, биһиги прибылыктар бааһынай хаһайыстыбаларыгар кэлэн турабыт. Манна тон үлэ күстү оргуйар. Дмитрий хаһаайын дьэ бу сүөһүлэрин аһатар. Маныаха Мария үтүө сардынан Үтүө сард. Төһө төбөлөөхкүтү уну гран ылаңгыт уопсанан 5 сылы быһа дьэ тугу туохха көмөлөстөй? Биһи булаана тыынчы 917 сыллаахха хайааппыт граны буппут. Уонна булаана бу быйыл бүттэ граммыт. Барыта тэҥҥэ буолла. Онон тугун үгүй? Онон бу сүүһү хотон туттаммыт, транспорт ламмыт, сүүһүтүн бутун хайаатыбыт. Төһө төбөлөөхкүтүй? 79 бар манна билиим. Аха. Уна бу хотоммут биһини улахан онно хадара үөһэттэн туох эбитчи сырдык поликарбонат. Поликарбонат дия. Ити хылаас. Сылаас аһыч. Уна биле сиртен бу үөһэҥҥи истиэнэбит хадара били тэйиччи оҕус болан эмиэ даҕаны хөрүүн курдук эрээри хылаас. Алгыннаах дии. Дмитрий бу диги кэлэр баһалыста бу тугуй краннар эмиэ бааллар эбитти. Ити булаана дойка. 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 Аа, инен биле кайыр тохтия. Аха. Дмитрий, тымны кыһын болла, манна хажа хотоммут төһө чүгэйи. Ата хотоммут ичигэс быйыл. Ичигэс. Үчүгэй. Сүөһү төрөөһүнэ хайдаҕый? Сүөһү пока төрүүлүк. Төрүүлүк диye. Тоһотору субуруталлара ол. Ол субурутуохтара дии. Аха, ото бу туох баарый бу систиэрнэ хотоҥҥу тиһигэр? Бу бу урут манна борооскулар турбуттара. Ол биир өттүтүгэр. Ол онно ти емкас бадаа угуттарар этибит. Билим боллаҕына тиннэ туспа хотон баар онно. Онно тураллар. Балар ойбоҥҥо уулулла. Ойбоҥҥо уулуллар диye. Онтон тугу бартын бэйэҕит илииннэн таһаарар мана автоматизированный индиан бар ду? Илииннэ. Барыта илииннэ. Хаамыакка диэн. Быйыл үүнүү хайдаҕый Мария? Быйыл үүнүүбүт мөлтөх. Ол иһин биһи туохпут сирбит туох проблема ол иһин. Дьоҥго ити туохтуубут иһин. Оттуур сир суох тиэ. Сир оппутун буларын булбуппут. Бар. Төһө сумма гран ылбыккытый? Түү таҥар. Түү таҥар миллион. Онон бу хотон туттугу, техника, уонна сүтүгүн. Сүйэ тылыспыппыт. Хаста хаска да бэттигити? Бастан сүбэ сүбэ биэс этэ. Онтон билин сеттон тоҕус. Аха, үлэһиттээххит. Бэйэбит оҕолорбутун кытары семейно. Семейный, аха, оҕолорбут. Аха, оҕолор улаатаннар номно бэйэлэр көрөллөр дии. Хас киһи үлэлиирэ дьону биир киһиттэн бу хэттуунтан тахса сүүһүнү көрүөххэ диэтэ хата механабар мээнэннэн дьыла булбут. Хороҕор элбиибит. Хороҕор элбиибит сайын. Аха. Ото кыһыннары оттон мин биир туох булла. Кыһын кыһын атын төрдүөйүн булаадьыт. Төрдүө булан дии. Күнүс уулатааһын игин иһин биир бириэмэнэр эйэр бу. Ото бу хотоммутун кэпсиэххэйиҥ эрэ туох быһалаах дии? Сэндвич панель. Сэндвич дии. Онно үөһэ өттүтэ поликарбонат. Ити сэндвичпит буллаҕына били киһи хыбаабат, турарын курдук туппуккутун курдук турар. Туппуппутун курдук турар. Хотоммут иэнэ төһөнүй? 5 сыл турда чөйбаатык. Бу 26 метр уһуннаах, 11 метр туоралаах. Мария билин төрөөһүн бөҕө буолуо тон эһиккиэн ыыгыт төбөтөр оҕолоргут манна бааллар. Төһө киһи бу? Кыйын баран үлэлиибит. Сайын өттүгэр оҕолорбутун кытары тэҥҥэ ыыбыт. Туохкут бар дуу маннык автоматынан ыы? Баара. Төһө бар? Отон туох түөт ынаҕа ыыр. Түөт ынаҕа ыыр туох диye. Аха, оны илииннэн эмиэ ыыгыт, үүкүтүн туттараҕыт, үүт хачыта кэлэр, үүт хачыта үчүгэй, үчүгэй да. Туох даҕаны билэ этэргэ киһи маннык хайыра хоох иҥнэрэ. Үчүгэй. Үчүгэй да. Сөп, онтон буллаҕына киһи били дьон холбура иһин аһамал дьэсэрэ били элбэтэҕит сүөһүлэргитин да хорохтор буллаҕына этэргэ ылы били эһэллэр кистэл буолбатах дии аччаталлар маныха же сахабыт сирин көрөөччүлэригэр туох диэн баҕанааны этиэх маҕарааны Дмитрий Атын тоҕот паар буллаҕына та киһи сүүнү иитэрэ үчүгэй була. Ата кураан дьылда кэллэхтэринэ ыарахаттар баар буоллахтарына аҕайыыр быһын би. Мынахта улуус иин көмөлөһөр. Баҕалаах киһи син биир от үүнүү баар буоллаҕына иитэр бу. Хайдах баҕар диye. Ата улуус көмөлөһөр. Былырын көмөлөспүтэ. От тиибет арды. Туох туохтан аҕалбыттара дьэ. Хантан те хоруттан. Оту диye. Эби халы киин лагат. Тугу лагат? Отурба. Отурба диye. Бэйэн тонна от кэлбитэ диye. Төһө тонна отунан кыстыгытый? 106 он курдук. Оны бартын бэйэн тиийэҕин. Атын бэйэбит тракторынан. Сөп, үлэ дьонугар биһиги уруй халагарда маанытын аныыбыт, уонна бу курдук өссө даҕаны сүөһү элбии турдун, түмүккэ баҕаһана. Вон отон туох диэн этиэхпин баҕарабын. Мин бу граҥа кыттыбыппар күүс көмө буолбут дьоммор махтаныахпын баҕарабын. Граны киһи ылыан хөбөбүт да? Граны ылыахха дьаха көмө буолар. Техникаларга көмө буолар. Техникаларга диye. Сөп. Күн доҕоттор биһиги прибылыхтар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьытаатыбыт. Ол курдук бу хотонтон эби өссө наратах таһанааҕыга эмиэ хотон бар дии. Онно буллаҕына туохтар баалларый? Борооскулар тураллар. Онотон механыхпар киһи бағалаах киһи барытын кыайар. Онон бағарыққара наада, онно тетергалы кых бар боллағына, көмө бар боллағына киһин бир бағата барта олоққо киирер боллаға. Онон үлэ сылыгар үлэлээн. Кырдьык Кырдьык даҕаны бу тыа хаһаайыстыбатын программатыгар киирэн олус элбэх дьон бу курдук грант сүүйэн бэйэлэрэ олус үчүгэйдик үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онтон Үөһээ Дьааҥы улууһугар барыта 7439 сылгы иитиллэн турар. Дьааҥылар Дьөһөгөй оҕотугар ураты сыһыаннаахтар. Кинилэр урут уруккуттан иитэн кэлбит сылгылара Дьааҥы тибэ диэн эбит. Арыылаах бөһүөлэгиттэн Сартаҥ үрэх устун айаннаан 105 километр тэйиччи сиргэ сытар Үчүгэй канибазаҕа биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Арыылаах кооперативка барыта 419 сылгылаахтар, ол иһигэр биэтэ 268 төбө. Ити билигин. Оттон оччотооҕуга тоҕуһаны сыллардаахха ыһыллыбакка, пайдаах дьон кыттыһан кооператив тэринэн күн бүгүҥҥэ диэри бииргэ тутуспутунан, өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит дьааҥы сылгыларын көрөн-иитэн үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Кооперативка хэтте үлэйит бар. Ол биэс ылгыты кытта председатели кытта уонна ки бухгалтер була ди. База вот биэс базалаахпыт. Онно миэхэ билигин холобура бу көрүҥү биримэ күн аайы почти эрийэллэр. Бүлүүттэн эрийэллэр, Ньурбаттан эрийэллэр, Чурапчыттан, Тааттаттан дети ыһыгылаах оройуонтан батыт эрийэллэр. Оһуггатылыгытту атыыр баарду дииллэр, уба биэрэҕитту, хайыгытту диэнте уккөнү кудутуматаллар. Урукку сылларга баҕа өттүнэн кыттыһан саҕалаабыт кыра хаһаайыстыба билигин түмсүүлээхтик, сатабыллаахтык дьаһанан олорор улахан сылгы базата буола улаатта. 2016 сыллаахха Канебаза Арасыйа тыатын хаһаайыстыбатын министерствотын иһинэн племенной статус ылан государствоттан төрүүр биэтэбэтигэр үпкэ тиксибитэ. Онтон 2022 сыллаахха Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министерствота ыытар куонкуруһугар кыттан, сылгы баазатын тутууга 3 миллион суумалаах харчыны ылбыттара. Онно Курбан диэн учаастакка сылгыһыттар олорор дьиэлэрин, икки техника турар гарааһын, баанньыгы туппуттара. Киэһэ 6 чаас буолар ити. 5 чаас буолла. Кинилэр киэһэ 6 чаастан биирдэ холбууллар дизеллэрин. Онуохайга дылы көрүҥ эрэ бу солнечнай батареянан олороллор. Биир лампа ити турар, биир лампа бу турар. Бу турар. Манна кып-кыракый дьоп-дьоҕус. Уосай уон биир атырдахпыт. Үстэн тахса. Бу база. Бу база. Ото олоргут ханнар бэйэлэрэ туспатын учаастакка сылдьаллар да? Билен. Мэччирэҥнэрэ. Мэччирэҥ аллаллар. Эбиэстэтэбит пока эдде. Ото убаһаларга ханна сылдьалларый? Ол тураллар. Э, ол онно хаалан тураллар. Аа, итиэллэр. Онто иллиэхтаахпыт антах кыстырдырга. Көр да бу атыыр бу сылдьар да? Атыыр бу эллэр. Аа, онтон биир атыыра? Бурул. Биир бу эллэр, хур. Э. Дьааҥы тиибэ сылгы былыр-былыргаттан сыаналанар уонна олохтоохтор атын боруоданы кытта буккуйбат сыалы-соругу туруораллар. Бу сылгы Дьааҥы өрүс сүнньүнэн үөскээн, күн бүгүҥҥэ диэри бэйэтин ыраас хаанын илдьэ кэллэ. Сылгыһыттар бэлиэтииллэринэн кини хаары хаһан аһыыра ураты уонна маннык тииптээх атыыр сылгы бэйэтин үөрүн кытаанахтык тутара биһирэнэр. Сардана Худагизова, Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Үөһээ Дьааҥы, Дьокуускай. Саха сирин брейкердэрэ Уһук Илин уокурукка ситиһиилээхтик кыттан кэллилэр. Улахан дьоҥҥо кыһыл көмүс мэтээли Захар Чишкаршин ылла. Оттон оҕолорго Эрэл Мохов үһүс буолла. 2020 сылтан брейкин оҕолор олимпиадаларыгар киирбитэ. Бу туһунан салгыы көрөбүт. 10 кругов без остановок. Готов? Поехали. Оп. Без остановок. Чуть быстрее. Бу курдук маҥнайгы нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатын гимнастика саалатыгар брейкинг дьарыга ыытыллар. Петр Черкашин оҕолору кытта 2012 сылтан үлэлиир. Арендар фляг вдвоем. Хорошо? Ты можешь делать? Давай Долан то же самое. Поразминайтесь пока. Хабаровскайга Уһук Илин уокурук күрэхтэһиитигэр 7-9 саастаах оҕолорго Эрэл Мохов үһүс бириистээх миэстэҕэ тигистэ. Оттон 11-12 саастаах уолаттар ортолоругар Дуолан Яковлев аҕыс бастыҥ иһигэр киирдэ. Мин брейкданс икки сыл буолла. Гелик хатыыбын, бэкспин хатыыбын. Күрэхтэһиим үчүгэйдик ааста, 26 киһи бар этэ. Мин тренерим Петр Николаевич ити тахсы ити үҥкүлүөхпэр диэри миэхэ үчүгэйдик үҥкүлээ уонна охтума диэбит. Элбэҕи бааһатыылар ити атын оҕолор. Уонна крутой да. Брейкинг көрүҥ 2000 сыллардаахха Саха сиригэр күүскэ күөдьүйэ сылдьыбыта. Онтон симэлийэ быһыытыйан баран, бу көрүҥ улахан күрэхтэһиилэр программаларыгар киирэн, биһиэхэ даҕаны иккис тыынын ылбыта. Билиҥҥитэ Дьокуускайынан, Нерюнгринэн, Мииринэйинэн, Ленскэйинэн сүүстэн тахса ыччат бу хамсааһыҥҥа кыттар. Утумнаах дьарык түмүгэ Хабаровскайга буолан ааспыт күрэхтэһиигэ көһүннэ. Биһи саамай улахан туохпут ситиһиибит улахан дьоннорго 19 саастан үрдүк саастаах үҥкүүһүттэргэ биһи Черкашин Захар диэн күрэхтэһээччибит, спортсмеммыт бастакы миэстэ буолла. Ол иһин бастакы биир республикабытыгар кандидат мастер спорта толордубут. Брейкинг республикатааҕы хамсааһынын кыттыылаахтара бу көрүҥ сахаларга инникилээх диэн этэллэр. Спортсменнар эрэ буолбакка, судьуйалар эмиэ сайдаллар, маастарыстыбаларын үрдэтэллэр. 2021 сылга биһиги манна били уже биэлэрин көрдөрбүт опыттаах, кыахтаах брейкердары муһаммыт, судьялар быһыытынан квалификация ыыппыппыт. Онно то бүгүҥҥү туругунан 10 киһи инник судейскай книжкалаах буолар. Онно инник официальный спортивный форматынан барар күрэхтэргэ кинилэр судья буолуохтарын сөп. Онно то салгыы биэбит эмиэ квалификациябытын сайыннаран иһиэхпитин наада. Атын күрэхтэргэ Дальний Востокка, Россия таһымнаах күрэхтэһигэр эмиэ постепенно хайдын иһиэхпит. Уһук Илин уокурукка үчүгэй көрдөрүүлээхтэр муус устарга Москубаҕа бүтүн Арассыыйатааҕы күрэхтэһиигэ барыахтара. Оттон оҕолорбут эһиил Дьокуускайга ыытыллар Азия оҕолоро оонньууга бэлэмнэниилэрэ номнуо саҕаламмыта. Брейкинг чахчы спорт көрүҥүн быһыытынан туһааннаах тэрилтэлэртэн өйөбүллээх буоллаҕына, саха ыччата Арассыыйаны ааһан Олимпиадаҕа кытта тиийиэн сөп. Холобур, аан дойду таһымын ылан көрөр буоллахха, Арассыыйа үс бастыҥ иһигэр ааҕыллар. Ульяна Егорова, Харысхан Бурнашов, Саҥа күн. Дьэ бу 2000 сүрбэ сылга брейкин өссө оҕолор олимпиадаларыгар киирбит Оннук, онтон сүрбэ түөрт сылга Парижка бу көрүҥ аан маҥнайгытын дьоҥҥо, улахан дьоҥҥо ыытыллаары турар эбит. Онтон бу саха брейкинг бары билэрбит курдук 2000 сылларга бу сахабыт сиригэр олуһун диэн балысханнык сайда сылдьыбыта дии. Оннук бары брейктыыр этибит. Оттон билигин кылгас тохтобул көрсүөхпүт. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, үтүө хасырданан. Уус Алдан улууһугар бу сылга 12 баһаар бэлиэтэннэ. Онтон тоҕуһа чааһынай гаражка буолла. Онон өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн баһаарынай сулууспалар ыытар эрэллээх гараж акциялара ордук суолталанна. Бу күннэргэ тустаах биэдэмистибэ хамыыһыйата барыта 147 гарааһы көрдө. Баһаартан сэрэхтээх буолуу ирдэбилигэр эппиэттииллэрин сыныйан үөрэттэ. 105 киһиэхэ инструктаж ыыттылар. Ирдэбилгэ ыйылларынан гаражка хайаан да кумах, итиэннэ уоту умулларар тэрил баар буолуохтаах. Улууска быйыл безопасный гараж диэн буолтарар. Ол акциянан сибээстээн билим межведомственнай комиссияны кытта рейди буолтарар. Гаражтары кэриэбит, перевиккэлиибит уонна учуоккалыыбыт. Тунна этиэм этэ улууспут олохтоохторугар уоттан көстөр буолун, баһар буолбатын туһугар. Олунньу 16 күнүттэн кулун тутар 16-ыгар диэри дьиэ кэргэн граныгар тиксиэн баҕалаах ыаллартан докумуон хомуйаллар. Сүүмэрдээһиҥҥэ быйыл 126 мөлүйүөн тыырылынна. Маныаха туох уларыйыы киирбитин тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин ресурснай хааччыйыыга киинин үлэһиттэрэ кэпсээтилэр. Граны ыларга дьиэ кэргэн инники үлэни торумнуур бизнес-былаанын биэрэр эрээри, үксүн ночоотун ороскуотун сыыһа-халты аахтаран сүүмэрдээһини ааспат. Бу туһунан туһаннаах үлэһит Майя Гуляева быһа сибээһинэн быһааран биэрдэ. 10 мөлүйүөн ылы сумма граналар буллахтарына биир үлэһити ылар кыахтаннылар сөп. Ол болонтон чэпчэтии курдук киллэрдилэр, киллэрдилэр тыа хаһаайыстыбата министерствота Россия киэнэ. Онтон холобур 10 мөлүйүөнтэн таҕыстыбыт да уже биир икки үлэһиккэ тиийэ ылабыт да, а так сумма гранта 15 мөлүйүөҥҥэ тиийэр. Биир уларыйыыта диэн урукку сылларга холобура инники сылларга агростартап уонна бу семейный ферма граны ылбыт буола ыламмыт толору икки сыл ааспытын кэннэ иккистээн бу граны ылыахпытын сөп эбит буоллаҕына билиҥҥи оттон быйылгыттан уларыйыы киирбитэ диэн толору үс сыл ааспытын кэннэ диэн биир сыл эбиллэн биэрбит. Саха сиригэр тумуунан уонна дьаҥынан ыалдьыы элбээтэ. Оскуола оҕолоро дьиэттэн олорон үөрэнэр кэмнэригэр грипп уонна ОРВИ намыһах буоллаҕына, билигин үксүн улахан дьон тумуулуура үксээтэ. Маны сэргэ оскуола оҕолоро үөрэххэ киирбиттэриттэн кэлиҥҥи нэдиэлэҕэ ыарыы биллэ эбилиннэ диэн республика доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин кылаабынай эпидемиолога Марианна Данилова иһитиннэрдэ. ОРВИнан уонна грибинэн ыалдьыы көрдөрүүтэ салҕыы да элбиирэ сабаҕаланар. Харыстанар сыалтан быһыыны хайаан да ылары сүбэлииллэр. Хоту дойду диэн улахан экспедиция Дьокуускайтан саҕаланна. 12 кыттааччы киин куораттан саҕалаан Дьааҥы, Баатаҕай Алыыта, онтон Кэбээйи хайысхатынан айаҥҥа туруннулар. Тыһыынчаттан тахса километри Бурлак вездеходунан айанныахтара. Саҥа техниканы дойду уустук оройуоннарыгар туһанарга Россия автопрома оҥорон таһаарда. Хас да вездеход Антарктидаҕа үлэлиэҕэ. Билигин Саха сирин условиятыгар тургуталлар. Ону таһынан бэйэ оҥорбут радиостанцияларын бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Экспедицияны уопуттаах айанньыт Николай Находкин салайар. Инициативаны поддержкалааннар, бары хаччы бырахсаннар, бу Сэбээн Күөлгэ бу улахан бурлаактарынан посылка уонна бу кэһии ыытабыт. Находкин Николай Александрович Руслан Дмитриевич үчүгэйдик билсэр, эрдэ билбит этэ, бу испытательнай туохха баран эрэллэр диэн, бу маннык техникалар уонна как раз бу дьоммутугар бу кэһии посылка ыытабыт. Үүммүт күн үтүө сонуннаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, онтон биһиги салгыы барабыт. Биһиги устар бөлөхпүт кыһыннары сүүрэр уһун дистанцияҕа сүүрүүгэ Арассыыйа уонна Европа чемпиона ааты сүкпүт Валентина Доргуеваны кытта билистэ кэлэр материалга көрүөххэ. Тымныыны аахсыбакка таһырдьа 50 кыраадыс тымныы да буоллаҕына сүүрүк Валентина Доргуева кини таһырдьа сүүрэринэн дьарыктаммыта 19 сылгар барда. Дьэ Валентина үтүө күнүнэн бу сүүрүү туһатын туһунан кэпсээ эрэ таһырдьа сүүрэр туһунан. Үтүө күнүнэн мин таһырдьа сүүрэр буолбутум олох иһирдьэ киирбэккэбин сүүрбүтүм 4 сыл буолла. Экстремальный сүүрүүттэн саҕалаат. Дьиҥнээх сүүрүүм Түрдүн бес ааспыт таһаҕалаабытым ол иһин сүүрүүгэ бэйэм билигин даҕаны эдэрбин, эдэр сүүрүкпүн, уоппута суохпун диэнэбин. Элбэх оҕолоох ийэ, сиэннэрдээх эбээ Валентина Доргуева хас да хонуктаах уһун сүүрүүлэрдээх бырайыактарга көхтөөхтүк кыттар. Валентина төрөппүттэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ бары чөл олоҕу тутуһар спортка сыстаҕас дьон. Ол да иһин удьуору утумнаан Валентина түөртэн биэс сааһыттан сүүрүүнэн дьарыктанар, уһуну сүүрүүгэ үрдүк ситиһиилэрдээх. Үлэбэр балтараа тыһыынча метрэ дьиҥинэн параметричик дьааһыла саат. Ол онно сарсыарда хайаан даҕаны бу тымныыны даҕаны аахсыбакка сүүрэн барабын. Киэһэтин эмиэ ордук сүүрэн кэлэбин. Ол онтугайбын тымныынан сибээстээммин икки төгүл эбинэн бараммын үчүгэйдик да дьарыктамматаҕым иһин биир дьарыктанным диэн бэйэм бэйэбин уоскутунабын. Төрдүс сылын дьиэ иһигэр киирбэккэ таһырдьа дьарыктанар. Тыйыс тымныы күннээх дьыллаах Өймөкөөҥҥө Полюс Холода диэн экстремальнай сүүрүү төрдүс төгүлүн ыытыллар. Көтүппэккэ Валентина манна көхтөөхтүк кыттар. Быйылгы тэрээһин аҕыйах хонуктааҕыта биоһун кыраадыс тымныыга буолбута. Валентина этэринэн, ханнык баҕар дьарык иннинэ эти-сиини уһугуннарыллыахтаах. Биһи дьиҥнээх уратыбыт диэн, дьонтон уратыбыт диэн элбэх күннээх уонна олох уһун суолларга уһун дистанцияны сүүрэбит. Ол курдук халайааччыбыт Абрамов Егор Константинович кини Чурапчыттан Мирнэйгэ диэри ыччат ыһыаҕар сүүрдэн турар. Эстафетанан Дьокуускайтан Магадаҥҥа диэри сүүрэн турабыт. Ааллаах үүнүүнэн сүүрбүппүт. Кэнники Саргылана Александровна Неустроева балаах тэриэннэр Иилмэн күөл тула 260 километры үс аҥар күн сүүрбүппүт. Онно ыарахана диэн куйааска сүүрэр ордук ыарахха. Олох аччык буоларын, олох тот буоларын эмиэ табыллыбат, ону кыттары уута суох эмиэ табыллыбаккын. Онтон кыһыҥҥы сүүрүүгэ төбүн хайдах баҕарар маржа курдук. Дьэ ол маржалар өтөлүүр эбит буоллахтарына, мин вообще ханан даҕаны киһи кыайан хамнаабаккына ыбылы кэлгинэн, олоччу арааһынайдаан таннаан бараммын сүүрэбин. Валентина Сүүрүүк Дмитрий Николаевич Горохов бырайыагар эмиэ баар. Дьоруой аатын сүгэр куораттарынан сүүрэллэр. Ааспыт сайын 6-7 куораты кэрийбиттэрэ. Инникитин да былааннара киэҥ. Ким сүрүөн баҕалаахтар таххан 4 мүнүүтэттэн эрэ хаҕалаан сүүрүөххэ наада. Ол 4 мүнүүтэҕэ бэдьэйэн төһө сир таххарынан. Эттэххэ 4 мүнүүтэ курдук, онтон неделя аайы биирдии мүнүүтэнэн эбэн 7 мүнүүтэҕэ тириэрдэҕин. 4 мүнүүтэҕэ сүүрэрибит сэттэлии мүнүүтэ. Аҕыстыы, уоннуу, 15 мүнүүтэ эти-сиини ириэрии диэн баар. Онтон ол 4 мүнүүтэҕэ бүтэрэн бараҥҥын эмиэ оччо бириэмэни сүүрэн төттөрү уоскутан сүрэҕи покойга туруоруохха наада. Спордунан дьарыктанар хаһан да хойут буолбатаҕын Валентина Доргуева бэйэтин холобурунан туоһулуур. Ньукулай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Олох аҕыйах күнүнэн ол эбэтэр сүрбэ олунньу сүрбэ үс күнүттэн кулун тутар бэһис күнүгэр диэри Азия оҕолоро аан дойдутааҕы кыһыҥҥы оонньуулар дьэ бу Кемеровскай уобаласка киэҥ далааһыннаахтык ыытыллаары тураллар. Биһиги Сахабыт сириттэн бу оонньууларга төһө бэлэмнэнии хайдах бара турарый итиэннэ кыттааччыларбыт хайдах бэлэмнээхтэри туһунан кэпсии-ипсии кэллэ. Саха Республикатын физическэй култуураҕа уонна спортка министрин Леонид Николаевич Спиридоновичтыын бу хассарда кэпсэтэбит. Үтүө хассарда. Леонид Николаевич, үтүө хассарда буллун. Дьоттон эн бэйэҥ 1996 сыллаахха Дьокуускайга буолан ааспыт Азия оҕолоро аан дойдутааҕы оонньуу аан бастакы бу оонньуутун чемпиона буолаҕын, чемпион үрдүк аатын сүкпүтүҥ бу көҥүл тустууга уонна оттон бэйэҥ эккинэн-хааҥҥынан билэр буллааҥ дьи бу Азия оонньууларыгар кыттааччылар хайдахтаах курдук долгуйалларын, хайдахтаах курдук бэлэмнэнэллэрин. Онтон тус бэйэҕэр бу оонньуулар ураты суолталаахтара буолуо дьи. Бу хас биирдии спортсмеҥҥа туох суолтаны биэрэллэр? Оннук аха. Өтө сырданнан күндү телевизоры көрөөччүлэр билэргит курдук бу Азия оҕолорун оонньууларын тэрийээччилэр оннуттан биһиги саҕалааччылар хаха эрэ буолар. Биһиги то бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев хаҕалаабыта тоҕуон алта тэтиэппитин курдук мин бастакыннан бастакы оонньууларга кыттыбытым, онуттан чемпион аатын ылбытым. Ол кыламата били бастакы оонньууну уонна билиҥҥи оонньууну тэҥнээтэххинэ билиҥҥи оонньууларыттан таһымнара үрдээх үрдүк, оннуттан элбэх дойду иин кыттар буолла, элбэх бу Россия регионнары кыттар буолулар, күстээх командалар кэлэр буолулар, онон атын дойдулар даҕаны биленнер, бу оонньууга бэлэмнэнэн кэлэр буолулар. Бу этэргэ дылы Владивостокка былырыын буолбут оонньууга ол көрдөрдөбүт командалар бэлэмнэнэн сүрдээх күстээхтик бэлэмнэнэн кэллилэр. Антон мин бэйэм спортсменнарга тугу биэрэр диир буоллахха, оттон бу оонньуулар эдэр оҕолорго били бастакы омуктары кытта күрэхтэһиилэрэ буолар. Онно улаатан бэҕин оҕо бэйэтэ бу омуктары кытта күрэхтэһэн мин да туохтатына хоҕойуппун диэн оннуттан Олимпиада курдук ыытыллар. Ол иһин буллаҕына оҕолор Олимпиада тиийэр баҕа санааҕа киирэллэр бу оонньууга кыттан бараннар. Улахан саҕалааһын. Улахан спортка бастакы үктэл буолар диэн этиэхпин баҕар. Онтон бу Саха сириттэн төрүттэммит ото Саха сиригэр буолбут оонньуу бу ааспыт сайын Владивостокка буолбута дии. Инники оттон биһиэхэ даҕаны Саха сиригэр ыытыллар эбит буоллахха бүтү билигин бу Кузбасска ыытыллаары турар. Маныаха бэлэмнэнии хайдах буола хайдах бара турарый уонна биһиги спортсменнарбыт төһө бэлэмнээхтэрий? Ти бэлэмнэнии түөр тотуох тетих марына бастакытын Сибирге энник улахан туох Азия оҕолоро ыытыллаары тураллар. Ол кыдан баратта манна кинилэр бу кыһын билэргит курдук били Азия оҕолорун уоттарын умата кэлэ сылдьыбыттара улахан делегациянан Кемеровалар. Билэргит курдук Кемероваҕа губернатордар ата Сергей Севильев хакайрыгар үлэлии сылдьыбыт киһи. Кини улаан оттон бу Азия оҕолорун үчүгэйдээҕин билэр. Уонна бу Азия оҕолорун тэрээһин оргкомитетын председателя Сергей Алексеев диэн эмиэ зампред бар, заместитель председателя Кемеровской области. Кини буоллаҕына Красноярскайга универсиаданы ыыппыт туох министринэн үлэлээбит Красноярскай крайга. Ол иһин эмиэ улахан опыттаах тэрээһин өттүтүгэр. Бу тэрээһин опыттаах дьоннор билигин ыытар буоланнарыттан мин санаабар үрдүк таһымнаахтык ыытыахтара диэн мин эрэнэбин. Онон бэлэмнэнэн билигин көтөн истэ билэ сылдьабыт. Сүрдээх үчүгэй тэрээһиҥҥэ оҥоро сылдьаллар. Түөрт куоратынан ыыталлар. Түөрт куоратынан оны горнолыжнай базаларга эмиэ ыыталлар. Бээлэрэ да объекттарын бартын сүрдээх үчүгэйдик бэлэмнээннэр, билигин онтон дьону көрсөргө уже бэлэммит диэн бу губернатордара Сергей Севилев уже биллэрдэ. Онон була бу аҕыйах хонугунан хамаандалар барыта уже кэлэн эрэллэр. Хамаандалар тиийэн эрэллэр, олохсуйан эрэллэр. Онон булаана биһиги хүббэ биэс чыгла, олунньу хүббэ биэс чыгла уже аһыллыыта буолуохтаах. Бу аһыллыыта буоллаҕына оттон оонньуубут саҕаланыахтаах. Биһиги хамаандабыт оттон бу республикабыт правительствобыт өйөбүлүнэн оттон бэлэмнэниини сүрдээх үчүгүйдүк бардылар. Биһиги мин биһиги хамаандабыт оттон алта көрүҥҥэ кыттар. Алта көрүҥҥэ. Ол курдук холобура тугутан хайаттан түһээһиҥҥэ, хайыһарынан сүүрээһин бар, сноубордунан түһээһин бар. Онна фигурнай катанияҕа кытталлар. Шорт-трек диэн сүүрүүгэ, шорт-трек диэн сүүрүүгэ кытталлар. Ити билигин биһиги республика битигэр дьэ киэҥник сайынна дии. Хайдан эрэр, онтон онно уллаҕына хоккейга кытталлар. Ото биһиги эрэлбит, улахан эрэлбит хайыһарынан сүүрүүгэ. Биһиги билэргит курдук Алдаҥҥа туохха хайыһарынан сүүрүүгэ базалаахпыт. Онно школалаахпыт. Ол иһин буолла биһиги хайыһарынан сүүрүүгэ улахан медаль кэтэһэбит. Онно хоккейга биһиги медаль кэтэһэбит. Хоккейга эмиэ манна бу Элли Боотурга биһиги хоккейный школабыт оҕолоруттан эмиэ сүрдээх күүскэ бэлэмнэннилэр диэн этиэхпин баҕарабын. Ити этин аспытын курдук Алдаҥҥа горнолыжный кыдьык база баар, онно бу Дьокуускай куораппытыгар Эллэй Боотур бу спортивнай центрдаахпыт. Онтон уопсайынан бу өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн кыһыҥҥы оонньууларга спорт көрүҥнэригэр условия хайдаҕый уонна инникитин туох үлэни ыытыахха нааданы эн көрүүгүнэн? Аха, кыһыҥҥы көрүҥнэргэ биһиэхэ Дьокуускайга биир Эллэй Боотур эрэ баар этэ, холобура диэки хоккейга, шорт-трекка, уонна фигурнай катанияҕа үһүөн онно чилэллэр этэ. Ону таһынан керлинг диэннэр онно били бириэмэ булалларыгар эбиг ырҕаталлар этэ. Биир эрэ ледовый дворец типла. Ол гынан баран билигин Газпром диэтем диэн программанан бары билэ сылдьаҕыт. Биһиги былырыын Алдаҥҥа эмиэ хоккейный туох корт арыйдыбыт, уонна Нерюнгрига Чулман поселокка арыйдыбыт, уонна бу куоракка бу Саҥа дьыл саҕана эмиэ тугу Мархаҕа бар ити Газпром диэтем диэн объеги киллэрэммит билигин бу хоккейынан ити көрүҥнэринэн фигурнай катаниянан эрчиллии сүрдээх үчүгдүк барыахтаах. Ону таһынан Ленскэйгэ билигин эмиэ хаҕалаан эрэбит ити Нигжи объегы тутууну бу катоктаах ол иһин буоллаҕына ити Ленскэй улууска улууска эмиэ тутулуннаҕына ити көрүҥнэр эмиэ сайдыахтара диэн. Биһиги оттон ити Алдаҥҥа база, онон Нерюнгригэ база тоҕо баар диир буоллаххына, онно кыһыннары били температуралара сылаас, температуралара сылаас минус отукка дылы. Ол иһин кинилэр кыһыны быһа эрчиллэллэр диэн этиэхим баар. Биһиэхэ Дьокуускайга буоллаҕына арый эти хоккей игин сайдыан сөп, объект баар сиригэр, онтон минус биэһэммит буоллаҕына оттон ким тахсан хайыһар Оли атымма Оли мулати основной упор буоллаҕына ти биһиги соҕуруу сытар куораттарбытыгар ото тиэнник упор уурулан. Онтон уопсайа хас кыттааччы буолан баран эрээҕитий делегация? То уопсайа делегация иһигэр хэтте уонча спортсмен бар. Ити эппитим курдук алта көрүҥҥэ кыттабыт. Онон ити таһынан өссө били туох көрүҥнэр бааллар зачетка киирбэт көрүҥнэр. Онно волейбол на снегу диэн көрүҥ бар. Уонна биатлоҥҥа Анна Багали күрэхтэһиитэ ыытыллар. Ол онно эмиэ кытталлар орох оҕолорбут. Уонна тренердарбыт бааллар. Сүүрбэ биэс тренер курдук. Уонна биһиги оттон бу били спорт салайааччылара тиийэммит кыттыыны ылыахтаахпыт. Онон таһын чүүччэкэ курдук делегация барыахтаах чүүччэкэ киһи. Чүүччэкэ киһи курдук. Онно биһиги онно тиийэммит оҕолорбутун көрсөммүт экипировкалар да онно тиийэн бан туттарабыт. Тоҕо диэтэ били бары соҕуруу онон манан сбордарынан дьыллар. Оны бары тоннара тиийэммит Кемероваҕа Кузбасска тиийэн көрсөммүт биһиги оттон бу экипировкаларын туттаран оҕолорбутун настройкалаан кыттыахтаахпыт. Онтон кыдьык баай опыттаах спортсмен буолаҕын, онон Азия оҕолорун кыттыылааҕа буоларын быһыытынан биһиги спортсменнарбытыгар саамай сүрүнэ тугу баҕарыаҥ этэй, онон кинилэргэ аҕыйах биир-икки тылынан тугу сүбэлиэҥ этэй? Ото долгуйумуохтарын наада. Оҕо барыта долгуйар, сүрдээҕин долгуйаллар. Оннуттан били биһиэхэ оҕо Азия оонньуулара сүрдээх били туохтаах диэххэ эппиэтинэстээх. Эппиэтинэстээх курдук аһаа кинилэргэ сүктэриллэн хаалар, ол иһин кинилэр долгуйан хаалаллар, сүрдээҕин долгуйаллар. Итини ону кыайыахтарын наада, оннуттан харса суох бэйэлэрин дойдуларын туһугар бу дьарыктаммыттарын көрдөрүөхтэрин, бэйэлэрин көрдөрөннөр чемпион или призер буолуохтарын баҕарабын. Дьэ, Леонид Николаевич, барҕа махтал, бүгүн ыалдьыт буолбуккар, онно күнү ситиилээх буолдун. Онто күндү көрөөччүлэрбит биһиги Азия оҕолоро иккис кыһыҥҥы оонньууларын биһиги каналбытыгар быһа пииргэ эмиэ сотору кэминэн көрүөххүт. Онон оттон биргэ буолан олус ол интэриэһинэй бу оонньуулар буолаары тураллар эбит. Оннук дьэ, онон биһиги бэйэбит спортсменнарбытыгар ыалдьабыт, ситиһиини баҕарабыт. Аҕам саастаах дьон чөл олоҕу өрө тутан чэгиэн турук туһугар туруулаһалларын биһиги күннэтэ эһиги ыытар илдьиттэргититтэн даҕаны билэбит. Ол курдук, Үөһээ Бүлүү Дүллүкү нэһилиэгэр Алгыс диэн ааттаах түмсүү үлэлиир, сиһилии кэлэр сюжекка биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова билиһиннэрэр. Иччилэрим үрдүк ааккытыгар сүгүрүйэн тураммын алҕааҕым буолуохтун, үөрүҥ, көтүҥ, күлүм аллайыҥ. Аар Аар-саарга биллибит Байанай үҥкүүнү Үөһээ Бүлүү Дүллүкү нэһилиэгин Алгыс үҥкүү ансаамбыла толорор. Ансаамбыл 2016 сыллаахха Москва куоракка ыытыллыбыт аан дойдутааҕы «Северное сияние» бэстибээлгэ кыттан иккис степеннээх лауреат үрдүк аатын сүкпүтэ. Ансаамбыл дойду эрэ иһигэр буолбакка, Соҕуруу Кореяҕа ыытыллыбыт бэстибээлгэ кытары үҥкүүлээбитэ. Күн бүгүнүгэр диэри бары тэрээһиннэргэ көхтөөх кыттыыны ылар. Ол мин кыргыттарым уонна уолаттарым алта уонуттан үөһэ аастахтар. Сүрдээҕин сэргииллэр эбит. Ол уолаттары кытта чүөчэлэр үҥкүүлүү сылдьаллара уонна оннукка сөптөөх үҥкүүнү үҥкүүлүүбүт биһиги. Онон алдьархайдааҕын бу уоһалы быһа били эппиккэ дылы сүрдээҕин Россия да аатын, республика да аатын, уруйан да аатын аатыртыбыт онон-манан сылдьар. Дүллүкүтээҕи Алгыс түмсүү 2012 сыллаахха тэриллэн, ааспыт сылга уон сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Түмсүү кэҥээн, билигин 17 киһи кыттыыны ылар. Алтуон артан үөһээ саастаах дьон күннээҕи дьиэ-уот үлэтиттэн, тус дьарыктарыттан быыс булан түмсэ түһээт, үҥкүү тэтимигэр уйдараллар. Эбээлэр, эһээлэр мустан бу үҥкүүннэн сэргэхсийэбит диэхэ сөп. Уонна те репетиция киэһэ буолар буоллана бары үөрэ-көтө кэлэбит, онно кэлэн кэпсэтэн, ипсэтэн сэргэхсийэн барабыт диэхэ сөп. Араас талааннаах дьоннор кэлэн олороллор. Биһи таҥаспытын хаппытын манна урукку сэбиэскэй кэмнээх бытовой үлэлээбит кыргыттар бааллар, иистэнньэҥнэр, олор ким эрэ быһар, ким эрэ тигэр. Биһи эргийэ сылдьан туох эрэ биэрэбит, кээмэйбитин эрэ биэрэбит диэхэ. Ансаамбыл аҕам саастаах үҥкүүһүтэ Татьяна Петровна Ан буолар. Түөрт сыл устата нуучча тылын уонна литературатын учууталынан үлэлээбитэ. Ансаамбыл төрүттэниэҕиттэн 2012 сылтан үҥкүүлүүр. Аксакалларыбын. Хеттон икким уже. Хынянан олоробун. Гынан баран группа хыджарым наһаа үчүгэй олох. Куруук эдэр манна үөрэппит оҕолорум бааллар. Главное олору кытта тэҥҥэ бииргэ сылдьарбыттан олох астынабын, үөрэбин. Онно куруук репетиция кэллэхпинэ муһуннахпытына иһин куруук эдэрдэр кытта эдэр курдук сананабын. Олох үчүгэй, астынабын, наһаа үчүгэй. Оны ити Москванан ол Кореянан иһин баран кэлбиппит үрдээх үчүгэй эмиэ оруобуна хаайтар үйүн туоҕун буолуон иннинэ наһаа үчүгэй удачнайда баран кэлбит эбиппит. Чэгиэн буолуу уһун үйэлэнии төрдүн туппут Алгыс түмсүү кыттыылаахтара Саха сирин бары муннугар итиэннэ аан дойду таһымыгар тиийэн күлээтилэр. Күн бүгүн өссө тупсан, киэркэйэн иһэллэр. Сырдык эйгэлээх аҕам саастаах дьон бу курдук үҥкүү нөҥүө олоҕу уруйдуу туруохтуннар. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Катерина Азарова, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү, Дүллүкү. Үөһээ Бүлүү улууһун Дүллүкү нэһилиэгин олохтоохторугар итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун дьэ маннык курдук бэйэҕит дьоҕургутун сайыннаран өссө даҕаны үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри дабайан иһиҥ диэн баҕарабыт. Онтон Муома оройуонугар бу күннэргэ режиссер, мелодист, РСФСР уонна Саха СССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ Тамара Константиновна Апросимова төрөөбүтэ аҕыс сылыгар аналлаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Муома народнай театра Тамара Константиновна аатын сүгэр. Бүгүн устудиябытыгар Муоматтан ыалдьыттаахпыт, ол курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Муома оройуонун бочуоттаах олохтооҕо Ирина Николаевна Слепцова ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Ирина Николаевна. Дьэттэн Муома театра СССР оттон били уонна Россия театральнай көрүүлэригэр аатын ылбыта маныаха дьэ бастатан туран театрбыт туһунан кэпсиэххэ хас төһө элбэх артыыстааххытый хайдах үлэлии хамсыы олороҕутуй Би народный театрбыт 1972 сыллаха тэриллибитэ. Ол аата былырыын биһиги биһэн сыллаах үбүлүөйбүтүн бэлиэтээбиппит. Оттон Тамара Константиновна 1973 сыллаахха кэлэр. Уонна ровно сүүрбэ сыл устата Муома народнай театрыгар үлэлээбитэ. Кини үлэлиир кэмнэригэр да биһи народнай театрбыт олох үрдүктүк көтөн, дьиҥнээх театральнай искусствоны баһылаан, ол курдук Петропавловскай, Камчатка, Москва курдук куораттарга икки төгүллээх Союз лауреата буолан турабыт. Ол үрдүк ааппытыгар дьэ тиксэрбитигэр биллэн турар Тамара Константиновна сүрдээх үлэһит киһи этэ. Мин кинини кытта ровно 18 сыл устата биир культура дьиэтигэр үлэлээн хамсаан, Мин оччолорго культура методиһинэн үлэлиир этим. Биир дойдулааҕым уонна Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх буоламмын иккиэн бииргэ тапсан үлэлээбиппит. Олох дьиҥнээх учууталым диэхпин баарабын. Уонна кини бэйэтэ сылга хайаан да профессиональный театрдар курдук түөттүү спектакльга тиэ турар этэ. Биир сезоҥҥа. Онон былаана үрдээх улахан спектакльлары турар этэ. Ол курдук Ньургун Баатыртан саҕалаан. Бу Пушкин русалкатыгар тиийэ. Уонна биллэн турар хоту дойду буоламмыт хоту теманы тутуһа этэ. Иван Бочкарев Тундра туллуга диэн спектаклынан дебиһи Москванан Камчатканан ол сылдьан турабыт. Благовещенскай куоракка эмиэ тиийэ дьыбыппыт ол курдук көрүүлэргэ. Оннотон саамай үчүгэйэ диэн ол кэмҥэ биһиги оройуоммут элбэх самолеттардааҕа Антошка. Онон туох бар оройуоннарга барытыгар хоту оройуоннарга Өймөкөөнүнэн, Абыйынан, Орто Аллара, Үөһээ Халымаларынан Аллайыхаҕа тиийэ гастроллар этибит. Олох профессиональный театрдартан итэҕэһэ суох. Манна да түөрдүнчэ киһи дьарыктанар этэ. Билигин таанта массовкалын аахтахха куруук элбэх буолар. Народный театр билигин үлэлии турар. Күн бүгүн хас киһи үлэлии сылдьарый? Билигин кини икки үлэһиттээх оттон режиссер быйыл саҥа уол кэлбитэ Сунтаартан төрүттээх Максим Васильев диэн боҕоттон үлэлии хамсыы сылдьар билигин дьокуолун тутарга аттестацияларын туттараарылар уонна Тамара Константиновна баҕа сыллаах юбилейыгар анааннар үлэлии хамсыы сылдьаллар, икки спектакль бэлэмнии сылдьаллар. Сөп, ити икки спектакль туруора сылдьабыт диэтиҥ, оттон эн этэн ааспытын курдук Тамара Константиновна кытта олох ыкса бэйэҥ көрсүбүт, билсибит, үчүгэйдик доҕордоспут, эн мин дэһэн үчүгэйдик билсибит киһи буолаҕын. Онтон билигин бу тэрээһиннэр туһунан өссө сиһилии сырдатыахха. Дьи бу икки спектакль туруора сылдьаҕыт уонна өссө туох тэрээһиннэр бааллар? Тэрээһиннэр оттон былырыыҥҥаттан саҕалаан буолбуттара. Ол курдук оҕо искусствотын оскуолата эмиэ Тамара Константиновна ииппит кыһа директор эмиэ Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Анна Митрофановна Федорова диэн баар. Ол былырыын кини Тамара Константиновна ырыаларыгар сүрдээх үчүгэй мелодист этэ. Ол кини ырыаларынан туох сыалай туох спектакль курдук концерт туруорбуттара. Бэлэмнэммиттэр оттон быйыл быйылгы үлэбит диэн бу мин кэлиэм иннигэр орто дойду диэн культура дьиэлэрэ бааллар бары үлэлии хамсыы олороллор орто дойдуттан ити мен арчы диэбэр оҕо студията кэлэн биллэ бу Тамара Константиновна оҕоһун сылыгар анаабыт концертын көрдөрөн барбыта. Онно оҕолортон үөрэн турабыт былыргы концерга майгыннатта Тамара Константиновна сыаҥкалары, инсценировкалары бэйэтэ хоруйар этэ, бэйэтэ оонньуур этэ. Ону бу кырачаан оҕолор оскуола оҕолоро толорбуттара наһаа үчүгэй өйдүүр саныыр эбиттэр диэн үрдээн үөрбүппүт. Онон биллэн турар бу күннэргэ өйүүн кулун туох олунньу 23 күнүгэр кини аҕыһан сааһа төрөөбүт күнэ. Мин оттон хасыр ону көтөн тиийиэхтээхпин, онно өйүүн оннук эмиэ биэшэр Арчым диэтэр улахан биэшэр гитар планнаахпын. Тэтэрээһин бөҕөтө эбитти. Онтон Муома театрыгар ити репертуардаргыт билигин даҕаны то саҥаттан саҥа репертуардар бааллара буолуо дии. Билигин ханнык испиктээх эбэтэр ханнык эрэ маннык өссө хаҥа пьеса буоллун игин баарый? Ото билигин олохтоох темаҕа эмиэ уураһатыбыт внимание биһиги туохпут оройуоммутугар границатыгар били былыргы эстибит куорат Зашиверскай баар. Ол туһунан биһи олохтоох эбээн суруйааччыта баар Мария Прокопьевна Нулгынет Федотова. Ол кини суруйбут айымньыларынан эмиэ Өлбүт куорат диэн спектакль туруорбуппут. Бу үрдээх ситиһилээхтик ааспыта. Онно билигин эмиэтэн ити оҕолор режиссербит урут оҕо студията үлэлээбит буолан оҕолору кытта үлэлэһэр курдук иһин үлэлэһэр. Инньэ гынан билигин Остуоруйа хабааннаах биир спектакль, уонна биир эмиэ хотугу темаҕа тураһаччыр. Ирина Николаевна, эн алгысчыт тойуксут буолаҕын, онотон хоһоон тыла суруйан элбэх ырыа гынан көтүппүт ырыалааххын, хоһооннордооххун, билигин Арчы дьиэтин салайааччыта буолаҕын бу Муомаҕа. Ол туһунан кылгастык баһаалыста билиһиннэр эрэ. Арчы дьиэтэ диэн бас дьиҥинэн мин 2010 сыллаахтан ылата уопсайынан Тамара Константиновна өлбүтүн кэнниттэн театр тутан хаалбытым. 13 сыл устата режиссердээбитим. Ол Тамара Константиновна баарыгар Улан Дөтэ институт культуры режиссерскай бүтэрбитим. Мен оны культпросвекканны көмө специальностьтаатым бал. Ол иһин кини үөрэппит такайытынан оны сыл үлэлээн эмит Тамара Константиновна курдук иккири үстүү спектакль хаянда сезонга тахаран түрденче спектакль турбутум аяр киһелери терибитим. Билигин боло 2010 сылтан ылата мен туохха үлэлибин. Кыджаастар кытта састаах дьону кытта. Деканан арчы жетигер онтум арчы жетин курдук нехреня бартар тухалатын жен алгыһынан жарыктанабыт, ыһыахтары ыытабыт, ый айы сиэр туом ыытабыт, оннуттан 15 түмсүүлээхпин. Кыжык баһаам эбит, оны үлэ бөҕөтө эбит. Онон өссө даҕаны маннык элбэх үлэ баар буоллун, үгүс дьон кутун сүрүн туттун диэн ис сүрэхтэн Муома баҕа театра. санаабытын тиэрдэбит. Муома театра үүнэ сайда турдун диэн баҕа санаалаах. Оны биллэн турар бу Тамара Апросимова үбүлүөйдээх бу төрөөбүт аҕыс сылыгар аналлаах тэрээһиннэр үрдүк таһымҥа аастыннар диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Бүгүн ыраахтан кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ улахан махтал буолуохтун, айар үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Жол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ эһиэ харананнын. Үтүө хастардынан күндү көрөөччүлэр бит, саха көрдөрөр иһитинэр компаниятыгар саҥа күн биэрии үлэтин салҕыы ыытар. Оптуорунньук сарсыарда бука барыбытыгар эрэли үөскэттин бу үүмүк күҥҥүт үүнүүлээх таһаарыылаах буолун күндү көрөөччүлэр. Онтон биһиги саҥа күн биэрибитигэр эһигини уруйдуу айхаллыы көрсөбүт, эһиэхэ анаан араас тиэмэлэргэ кэпсэтиилэри биэрэбит, уонна сюжеттары көрдөрө олоробут, онон дьэ көтүппэккэ бу чаас устата биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Санатабыт, бүгүн олунньу сүрбэ үһүс күнэ, ханыы күн буолар. Сүрбэ иккис күнэ. Сүрбэ иккис күнэ. Сүрбэ Сүрбэ биирис Сүрбэ күнэ. биирис күнэ. Сүрбэ биирис күнэ, ханыы күн буолар. Ол эбэтэр оптуорунньук. Дьэттэн бүгүҥҥү күннээххэ халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону салгыы истэбит. Онтон күн-дьыл спонсора Августин маҕаһыын буолар. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүскү бириэмэҕэ 30, илиниҥэр улуустарыгар 33, соҕуруу улуустарга 12 градус тымныы буолара күүтүллэр. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 14, Өлүөнэ ылын тардыытынан 26, арҕаа улуустарга 12, Халыман-Дигир улуустарыгар 39, Дьааҥыга 36, хотугулуу арҕаа улуустарга 18 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 35 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 758 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүүндэҕэ 1-2 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 25-27 градус тымныы буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Толстые, теплые и стройнят. Скидки до 50% на пуховики в магазинах «Августин» и «Альфред Мюллер». «Августин». Зима в комфорте. Августин маҕаһыҥҥа олунньу ыйга 23 бырыһыаннаах чэпчэтии буолуоҕа, онтон пуховиктарга 5 бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтии буолара күүтүллэр. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, үүммүт үтүө күн үгүс сонуннардаах буоллун, дорообобут дорҕоонноох, эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран, сахалыы тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын истиэххэ. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннары көрөҕөт студияға Татьяна Филиппова. Анал байыаннай дьайыыга Саха сириттэн элбэх саллаат ийэ дойдутун көмүскүүргэ инники кирбиигэ сылдьар. Онон сиэттэрэн Саха сирин саллааттарын ийэлэрин кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Мария Емельянова улуустарынан сылдьан патриотическай иитиигэ туһуланар үлэни ыытар. Биир оннук суолталаах тэрээһин Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Павловскай орто оскуолатыгар буолла. Көрсүһүү патриотическай уруок уонна разговору о важном диэн ааттаммыт кылаас чааһын быһыытынан буолла. Тэрээһиҥҥэ Приморскай кыраайтан государственнай куттал суох буолуутун бэтэрээннэрин сойууһун бэрэссэдээтэлин солбуйааччы, патриотическай иитии салайааччыта Алексей Степков, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Доблесть байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин түмсүүтүн кыттыылаахтара уонна улуус оскуолаларыттан байыаннай патриотическай кулууп үөрэнээччилэрэ кытыннылар. Мустубут дьон үүнэр көлүөнэҕэ эйэлээх олох иһин турууласпыт уонна ийэ дойдуларын көмүскүү сылдьар буойуттарга сүгүрүйэр, кинилэр үтүө ааттарын үйэтитэр хас биирдии киһи ытык иэһэ буоларын туһунан кэпсээтилэр. Бу мобилизация хагаламмытын кэннэ биһи дьоммутугар көмөлөһүөхпүтүн наада диэн штаб тэринэн үлэлээн киирэн барбыппыт. Онтон билигин ол штабпыт Якутия с тобой диэн билигин улахан хамсааһыҥҥа тиийдэ. Правительство да Ил Дархаммыт да барыта көмөлөөн уолаттарбытыгар көмө бөҕө бара турар. А так Россияттан 300-тэн тахха тыһыынча киһи 300 тыһыынчаттан таха мобилизованный ыҥырыллан турар. Онно ити хорохтор ити хорох курдук этэллэр дии биһири республика көмөлөһөр диэн оннук буолбатах. Мин ити инники кирбиигэ бара сылдьыбыт буолан мин бэйэм көрөн истэн кэлбитим. Онно Россия барыта көмөлөһө олорор. Таатта Чөркөөҕөр Былатыан Ойуунскай аатынан Саха сирин судаарыстыбаннаһын түмэлигэр Национальнай архыып Емельян Ярославскай аатынан Саха музейа, Николаев киин уонна улуус түмэллэрин үлэһиттэрэ кыттыылаах төгүрүк остуол буолла. Хас биирдии кэлбит ыалдьыт үлэтин салаатынан иһитиннэриини оҥордо, саҥа сонун сүүрээни киллэрии тула санаатын эттэ. Көрсүһүүгэ өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн барыта 78 музей баарыттан, докумуоннары, экспонаттары ирдэбил быһыытынан харайар анал дьиэ суоҕун, сэдэх экспонаттар кылгас үйэлээхтэрин бэлиэтээтилэр. Маны сэргэ анал идэлээх эрэ үлэһит хараллыбыт малы-салы абырахтыыр, чөлүгэр түһэрэр кыахтааҕын ыйдылар. Реставратор өрөспүүбүлүкэҕэ суоҕун кэриэтэ. Онон бу дьыалаҕа норуот маастардарын кыттыһыннарыахха сөп диэн этии киирдэ. Государственнай харалтаҕа ылар кыахпыт суох буолла. Музейдар да эмиэ ити иһиттэхпинэ бары эмиэ дьиэ-уот боппуруоһа сүрдээх кытаанах эбит. Онон мин саныахпар республика дьаһалтатын да, саламтатын да өттүттэн уонна уопсайынан биһиги ити туруорсар боппуруоспут ити дьиэ-уот хааччыллыыта эбит. Дьиҥинэн сөптөөх условияҕа хараллыахтаахтар. Архыып докумуоннара тем более музейдар экспонаттара эмиэ ол курдук минус уоһэттэттэн минус 19 кыраадыска сөптөөх климатын тутан быраабыла быһыытынан хараллыахтаах. Ол дьиэҕэ-уокка эппиэттээбэт бүгүн оннук турукка киирэн олоробут. Мирнэйгэ төрөөбүт тыл уонна сурук бичик күнүгэр анаммыт дэкээдэ хоһоон ааҕыытынан түмүктэннэ. Нэдиэлэ устата бу күҥҥэ аналлаах араас тэрээһин үөрэх бары кыһатыгар, библиотекаларга уонна музейдарга буолла. Бэлиэ тэрээһиҥҥэ саастарынан арахсан саха поэттарын хоһоонун уус-ураннык ааҕыыга күрэхтэстилэр. Отуттан тахса кыттааччы холонно. Бүгүн биһиэхэ бу саха тылын уонна сурук-бичик күнүгэр аналлаах сахалыы хоһоон ааҕыытыгар күрэх буола турар. Бу күрэхпитигэр уһуйаан оҕолороттон саҕалаан оскуола оҕолоро, эдэр ыччат уонна улахан дьоннор күрэхпитигэр кытта сылдьаллар. Саха тыла сүтэн симэлийэн хаалбытын курдук бу оҕо уһуйааныттан саҕалааммыт саха тылын оҕолорбутугар үөрэтэбит. Уонна өссө бүгүн библиотекабытыгар сахалыы дьыктаан диэн акцияҕа кытынныбыт. Бу чааска сонуммут итинник тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Татьяна, махтанабыт. Бу курдук республика сүрүн сонуннарын биһиги ханаалбытыгар көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Үммүт үтүө күн үгүс сонуннардаах буоллун диэн туран биһиги быһа пииргэ үлэбитин салҕыыбыт уонна бу күҥҥэ гороскоптарбыт тугу сүбэлииллэрэ ыйаллара буолуой. Салҕыы эһиэхэ анаан гороскоп сүбэтэ. Хой, бу күн элбэҕи оҥорорго күһэллиэҥ, бириэмэҕин халтайга бараама. Күн маҥнайгы аҥаарыгар түргэн быһаарыныы эрэ соруктар үөскүөхтэрин сөп. Сыалгын түргэнник ситиһэр кыаҕыҥ туһалыаҕа. Оҕус, бу күн үчүгэй сонуннаах саҥа кыахтары бэлэхтиир чинчилээх. Аттыгар эйигин өйүүр, өйдүүр дьон бааллар. Үпкэ-аска сыһыаннаах ыйытыктары холкутук быһаарыаҥ. Игирэлэр, дьоһун дьыаланы ылсарга үчүгэй күн үүммүт. Биир далҕаһы таһаарбакка соруккун тиһэҕэр тиэрдиэҥ. Арай сүрэҕэлдьиэх санаа киирдэҕинэ, бэринимэ, кэлин бэйэҕэр махтаныаҥ. Араак, Араас толкуйдар киирэннэр санааҕын баттыыр курдуктар. Бүгүн олус уйаҥҥын, буола турар быһыыны сүрэххэр чугастык ылыныаххын сөп. Чугас дьоҥҥор эрэн, эйигин өрүү өйүүр дьон баарын умнума. Хахай, дьону кытары алтыһарга үчүгэй күн үүммүт. Бүгүн сырдык санааҕынан тулалыыр дьону абылыаххын, тылгар түргэнник киллэриэххин сөп. Сулумах буоллаххына, саҥа билсиһии күүтэр. Кыыс, айар дьоҕуруҥ эйигин үрдүккэ кынаттыыр, дьоллуур. Туохтан да толлубакка, иннин хоту күрдьэн истэххинэ, барыта уурбут, туппут курдук табыллар кыахтаах. Ыйааһын. Болҕомтону ирдиир дьыалаҕа хомулуулаах буоларыҥ ирдэнэр. Кыраҕа аралдьыйаҥҥын тустааҕы куоттарыаххын сөп. Бу күн наҕылыйбатыҥ ордук. Скорпион. Ис туругун туга этэрин иһит диэн сулустар сүбэлииллэр. Бүгүн чуумпуран олорон эрэ бэйэҕин иһиллэннэххинэ, эйиигин долгутар ыйытыкка эппиэт булар кыахтааххын. Охчут. Бүгүҥҥү күҥҥэр үөрүү да хомолто да сиэттиһэ сылдьар курдуктар. Урбаан эйгэтигэр үлэлиир буоллаххына, быһаарыныы ылынарга тиэтэйимэ, сыаналааҕа тылаһартан туттун. Чубуку, тулаҕар иэйиини, чаҕылхай түгэннэри бэлэхтиэххин сөп. Тус санааларгын үллэстэргэр сэрэхтээх буол. Эйигинэ суох ону олоххо киллэриэхтэрин сөп. Күрүлгэн, харчыгын уонна күүскүн-уоххун оруна суох быстах бырайыактарга бараама. Тиһэҕэр тиэрдибэт дьыалаҕар ылсыбатыҥ ордук. Балыктар, ардыгар алтыһар дьоҥҥун майгытынан-сигилитинэн араараҕын. Дьон алҕаһыгар тулуурдаах буол, тимир тириини кэтиэххинээҕэр уйаҥ буоларыҥ ордук. Таатта Ытык Күөлүттэн биһиэхэ сонун көтөн түстэ. Ол курдук, Березка уһуйааныгар төрөөбүт төрүт тылбытыгар аналлаах тэрээһиннэртэн биирдэстэригэр сээркээн сэһэнньит Виктор Иннокентьевич Другин күүтүүлээх ыалдьыт буолла. Оҕолор остуоруйа истэн, оһуохайдаан, саламааттаах алаадьынан күндүлэнэн төрүт үгэстэрин иҥэрдилэр диэн бу сарсыарда олус үчүгэй сонун Таатта Ытык Күөлүттэн көтөн түһэр уонна Березка уһуйааннарыгар итии-истиҥ эҕэрдэ. Олус үчүгэй сонун. Өссө биир WhatsApp эҕэрдэни ааҕан иһитиннэриэм. Ньургуяна Сколон үтүө сарсыарданан Үөһээ Бүлүүгэ олорор ийэбитигэр, эбээбитигэр төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэ улаханын ыытабыт. Дьоллоох доруобай буол, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар уйдаран, өссө уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт диэн алҕаатахпыт буолуохтун. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ Үөһээ Бүлүүттэн Валентина күтүөтүҥ, Денис, Дьокуускайтан Михаил уонна сиэннэриҥ диэн суруйаллар. Дьэ бу курдук сонуннаргытын, эҕэрдэҕитин үллэстээрин биһиги 9 чааска диэри быһа бииргэ үлэлиибит. Оттон билигин биһиги бу аан дойду үрдүгэр уонна Арассыыйаҕа туох сонун баарын бастакынан билэн кэлэн эһиэхэ түмэн кэпсиибит. Ону билигин тэттик сонуннарбытыгар болҕойуоҕуҥ. Бүгүн Москубаҕа Гостинай дворга Арассыыйа президенэ Владимир Путин федеральнай мунньахха анал туһаайыыта быһа эпииргэ Москуба бириэмэтинэн 12 чааска, ол эбэтэр Дьокуускайга киэһэ 6 чааска тахсыаҕа. Госдума дьокутааттара Арассыыйа олохтоохторугар хамнастарын сүтэрбэккэ диспансеризацияны ааһалларын туһугар эбии өрөбүл күнү киллэрээри гыналлар. Бу туһунан сокуону олунньу сүрбэ күнүгэр көрүүгэ киллэрбиттэрэ. Аан дойдутааҕы армия 2023 байыаннай-техническэй форумҥа «Защита» диэн ааттаах байыаннай дроннар сигналларын түргэнник булар мобильнай систиэмэни билиһиннэриэхтэрэ. Арассыыйаҕа бары эрэгийиэннэргэ түүн уонтан сарсыарда сэттэ чааска диэри биир кэлим чуумпуну тутуһуу бириэмэтин олохтуур сокуону дьокутааттар Госдумаҕа көрүүгэ киллэрдилэр. Арассыыйа үөрэххэ министиэристибэтэ «Разговоры о важном» диэн анал кэпсэтиини төрөппүттэргэ эмиэ ыытарын туһунан иһитиннэрдэ. Бу иннинэ маннык кэпсэтиилэри ааспыт сыл күһүнүттэн оскуола оҕолоругар уонна устудьуоннарга ыыталлар. Худуоһунньук Лена Васильева нейросеть көмөтүнэн Дьокуускай куораты тыыннааҕымсытан киһи быһыылаан уруһуйдаата. Арай Дьокуускай куорат киһи эбитэ буоллар, бу мэтириэттэн хайата ордук барсыа этэй? Бүтүн аан дойдуга кырыарбыт, муус кыламанынан аатырбыт Анастасия Груздева саха тылын сайыннарар сыалтан үөрэтэн саҕалаата уонна социальнай ситимҥэ доҕотторугар ким элбэх сахалыы тылы билэр эбитий диэн флешмоб билиһиннэрдэ. Сарсыарда эрдэ турбатаххына күҥҥүн сүтэриэҥ, оҕо сааскар үөрэммэтэххинэ олоххун сүтэриэҥ диэн өс хоһоонугар этиллэрин курдук, Амма улууһун ыччата Александр Носов кыра сааһыттан илиитигэр ураты дьоҕурдааҕа биллибит. Кини тохсус кылаастан саҕалаан оҕуруонан араас эгэлгэни айан саҕалаабыт. Билигин кини оҥорбут сумкалара, киэргэллэрэ Арассыыйа араас муннугар олорор кэрэ аҥардар күн аайы кэтэр маанылара буолбут. Ырыаһыт Риана аан бастакытын дьиэ кэргэнинээн Британия биллэр сурунаалын сирэйигэр таҕыстылар. Санатар буоллахха, кэргэнинээн аатырбыт Америка реперынан Раким Майерстыын ааспыт дьыл ыам ыйыгар уол оҕоломмуттара. Оттон бу аҕыйах күннээҕитэ Риана Супер Боул диэн айар киэһэтигэр сүгүрүйээччилэригэр иккистээн оҕолоноору сылдьалларын эттэ. Курдук биһиги тэттик сонуннарбытын кытта билистибит. Онтон Нюргана, сотору кэминэн биһиэхэ ыалдьыт кэлиэхтээх. Онно биһиги олунньу бүтэһик өрөбүлүгэр доруобуйа национальнай күнэ бэлиэтинэрэбит. Ол туһунан кэпсэтиэхпит. Салгыы тохтобут. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэри быһа пиргэ тоҕус чааска дылы эһитини кытта бииргэ буолар. Үһэ Дьааҥы улууһугар барыта 7439 сылгы иитиллэн турар. Дьааҥылар Дьөһөгөй оҕотугар ураты сыһыаннаахтар. Кинилэр урут урут уруккаттан иитэн кэлбит сылгылара Дьааҥы тиибэ диэн ааттаах. Арыылаах бөһүөлэгиттэн Сартан үрэх устун айаннаан 105 километр тэйиччи сиргэ сытар үчүгэй сылгы базатыгар биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата сиһилии кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Арыылаах кооперативка барыта 419 сылгылаахтар, ол иһигэр биэтэ 268 төбө. Ити билигин. Оттон оччотооҕуга тоҕуһан сыллардаахха ыһыллыбакка, пайдаах дьон кыттыһан кооператив тэринэн күн бүгүҥҥэ диэри бииргэ тутуспутунан, өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит дьааҥы сылгыларын көрөн-иитэн үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Кооперативка хэтте үлэйит бар. Ол биэс сылгыты кытта председатели кытта уонна ки бухгалтер була ди. Базабыт биэс базалаахпыт. Оны миэхэ билигин холобура бу көрүҥү биремэ күн аайы почти эриэллэр. Бүлүүттэн эриэллэр, Ньурбаттан эриэллэр, Чурапчыттан, Тааттаттан дети хылгылаах оройуонтан батыттар эриэллэр. Оһуггатылыыгытту атыыр баар ду дииллэр, уба биэрэҕитту, хайыгытту диэнте көмү кудутуматаллар. Урукку сылларга баҕа өттүнэн кыттыһан саҕалаабыт кыра хаһаайыстыба билигин түмсүүлээхтик, сатабыллаахтык дьаһанан олорор улахан сылгы базата буола улаатта. 2016 сыллаахха Конебаза Арасыйа тыатын хаһаайыстыбатын министерствотын иһинэн племенной статус ылан государствоттан төрүүр биэтэбэтигэр үпкэ тиксибитэ. Онтон 2022 сыллаахха Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министерствота ыытар куонкуруһугар кыттан, сылгы баазатын тутууга 3 миллион суумалаах харчыны ылбыттара. Онно Курбан диэн учаастакка сылгыһыттар олорор дьиэлэрин, икки техника турар гарааһын, баанньыгы туппуттара. Киэһэ 6 чаас буолар ити. 5 чаас буолла. Кинилэр киэһэ 6 чаастан биирдэ холбууллар дизеллэрин. Онуохайга дылы көрүҥ бу солнечнай батареянан олороллор. Биир лампа ити турар, биир лампа бу турар. Бу турар. Манна кып-кыракый дьоп-дьоҕус. Уосайуо мира тырдахпыт. Түстэн тахса. Бу база. Бу база. Ото олоргут ханнар бэйэлэр туспатын учаастакка сылдьаллар да? Билен. Мэччирэҥнэрэ. Мэччирэҥ Эбиэстэтэбит пока эдде. Ото убаһаларга ханна сылдьалларый? Ол тураллар. Э, ол онно хаалан тураллар. Аа, итиэллэр. Онто иллиэхтаахпыт антах кыстырыддырыгы. Көр да бу атыыр бу сылдьар да? Атыыр бу өллөр. Аа, онтон биир атыыра? Бурул. Биир бу өллөр, хур. Э. Дьааҥы тиибэ сылгы былыр-былыргаттан сыаналанар уонна олохтоохтор атын боруоданы кытта буккуйбат сыалы-соругу туруораллар. Бу сылгы Дьааҥы өрүс сүнньүнэн үөскээн, күн бүгүҥҥэ диэри бэйэтин ыраас хаанын илдьэ кэллэ. Сылгыһыттар бэлиэтииллэринэн кини хаары хаһан аһыыра ураты уонна маннык тииптээх атыыр сылгы бэйэтин үөрүн кытаанахтык тутара биһирэнэр. Сардана Худогизова, Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Үөһээ Дьааҥы, Дьокуускай. Дьааҥы сылгыһыттарыгар итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун, Саха сирин брейкердэрэ Уһук Илин уокурукка улахан ситиһиилэнэн кэллилэр. Онуоха биһиги биир идэлээхпит Нюргана Егорова бэйэтин сюжетыгар бу туһунан сиһилии сырдатар. 10 кругов без остановок. Готов? Поехали. Оп. Без остановок. Чуть быстрее. Бу курдук маҥнайгы нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатын гимнастика саалатыгар брейкинг дьарыга ыытыллар. Петр Черкашин оҕолору кытта 2012 сылтан үлэлиир. Арендар фляг вдвоем. Хорошо? Ты сможешь делать? Давай Долан то же самое. Поразминайтесь пока. Хабаровскайга Уһук Илин уокурук күрэхтэһиитигэр 7-9 саастаах оҕолорго Эрэл Мохов үһүс бириистээх миэстэҕэ тигистэ. Оттон 11-12 саастаах уолаттар ортолоругар Дуолан Яковлев аҕыс бастыҥ иһигэр киирдэ. Мин брейкданс икки сыл буолла. Гелик хатыыбын, бэкспин хатыыбын. Күрэхтэһиим үчүгэйдик ааста, 26 киһи бар этэ. Мин тренерим Петр Николаевич ити тахсы ити үҥкүлүөхпэр диэри миэхэ үчүгэйдик үҥкүлээ уонна охтума диэбит. Элбэҕи бааһатыылар ити атын оҕолор. Уонна крутой Брейкин көрүҥ 2000 сыллардаахха Саха сиригэр күүскэ күөдьүйэ сылдьыбыта. Онтон симэлийэ быһыытыйан баран, бу көрүҥ улахан күрэхтэһиилэр программаларыгар киирэн, биһиэхэ даҕаны иккис тыынын ылбыта. Билиҥҥитэ Дьокуускайынан, Нерюнгринэн, Миирнэйинэн, Ленскэйинэн сүүстэн тахса ыччат бу хамсааһыҥҥа кыттар. Утумнаах дьарык түмүгэ Хабаровскайга буолан ааспыт күрэхтэһиигэ көһүннэ. Биһи саамай улахан туохпут ситиһиибит улахан дьоннорго 19 саастан үрдүк саастаах үҥкүүһүттэргэ биһи Черкашин Захар диэн күрэхтэһээччибит, спортсмеммыт бастакы миэстэ буолла. Ол иһин бастакы биир республикабытыгар кандидат мастер спорта толордубут. Брейкинг республикатааҕы хамсааһынын кыттыылаахтара бу көрүҥ сахаларга инникилээх тэнитэллэр. Спортсменнар эрэ буолбакка, судьуйалар эмиэ сайдаллар, маастарыстыбаларын үрдэтэллэр. Китинчэ хүрбэ биир сылга биһиги манна били уже биэлэрин көрдөрбүт опыттаах, кыахтаах брейкердары Мухаммед судьялар быһыытынан квалификация ыыппыппыт. Онна то бүгүнгү туругунан 10 киһи инник судейская книжкалаах болар. Онна инник официальный спортивный форматынан барар күрэхтерге кинилер судья булуктарын сөп. Онно салгыы бэйэбит эмиэ квалификациябытын сайыннарын иһэхпитин наада, атын күрэхтерге Дальний Востокка, Россия таһымнаах күрэхтэһигэр эмиэ постепенно хайдын иһиэхпит. Уһук Илин уокурукка үчүгэй көрдөрүүлээхтэр муус устарга Москубаҕа бүтүн Арассыыйатааҕы күрэхтэһиигэ барыахтара. Оттон оҕолорбут эһиил Дьокуускайга ыытыллар Азия оҕолоро оонньууга бэлэмнэниилэрэ номнуо саҕаламмыта. Брейкинг чахчы спорт көрүҥүн быһыытынан туһааннаах тэрилтэлэртэн өйөбүллээх буоллаҕына, саха ыччата Арассыыйаны ааһан Олимпиадаҕа кытта тиийиэн сөп. Холобур, аан дойду таһымын ылан көрөр буоллахха, Арассыыйа үс бастыҥ иһигэр ааҕыллар. Ульяна Егорова, Харысхан Бурнашов, Саҥа күн. Дьачаттарбыт маннык курдук үгүс ситиһиилэнэ турдуннар диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онтон сыл ахсын олунньу бүтэһик өрөбүлүгэр Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр Доруобуйа национальнай күнүн бэлиэтиибит. Бу бэлиэ күнү Саха сирин бастакы президенэ Михаил Николаев 945 нүөмэрдээх ыйааҕынан 2000 сыллаахха тохсунньу 18 күнүгэр киллэрбитэ. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги ыалдьыт ыҥырдыбыт Николаев киин салайааччыта Юрий Иванович Семенов ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыардан Юрий Иванович. Дьэ эрдэ тэнэһэр буппут курдук Михаил Ефимович Николаев бу олунньу бүтэһик күнүн доруобуйа күн национальнай көрүҥүнэн биллэрбитэ дии. Маныаха дьэ быйылгы күрэхпит тугу хайдах тэрээһини хайдах тэрийэн ыытаары сылдьаҕытый? Бу Михаил Ефимович бэйэтин политикатыгар олус күүскэ уурар этэ, күүстээх. Бу именно доруобуйа харыстабылга, здравоохранение, үөрэхтээһиҥҥэ, культура уонна духовнай хайдааһыҥҥа ол курдук 2000 сыллардаахха биһиги Саха Республикабыт бүтүн Россия үрдүтүнэн Михаил Ефимович доктрина здорового образа жизни диэн бастакыннан бүтүн Россия үрдүтүнэн ылан оҥорбута. Ол онтон саҕалаан бу биһи сыл аайы бу февраль бүтэһик баскыһыанньатыгар Саха Республиката араас хамсааһыннар буолаллар. Ол курдук мастер-класстар, фестиваллар, араас форумнар бу быйыл эмиэ араас бу рестораннар шеф-повардара, бээлэрэ мастер-класс ыытаннар, оскуола, десант истэригэр доруобуйа күнүн туһунан кэпсээн, мин доруобуйам диэн бу открытый уроктар, разговор о важном буолаары тураллар. Ол курдук биһиги бу элбэх нэһилиэктэргэ, библиотекаларга, улуус баһылыктарыгар, нэһилиэк баһылыктарыгар бу түгэннэн туһанан тураммын олох ыҥырыам этэ. Бу күнү бэйэҕит дьоҥҥутун сэргэҕитин кытта дьон доруобуйатын туһунан үчүгэйдик үлэлээҥ, кэпсээҥ, маны хайдах үчүгэйгэ системный үлэҕэ туруоруохха сөбүй диэн араас тэрээһиннэрдэ ыытыҥ диэхпин баҕарабын. Уонна бу күн саамай улахан сыал-соруга диэн хас биирдии киһи бэйэтин доруобуйатын чөл олоххо бу чэгиэн-чэбдик буоларын толкуйдаатын диэн ыытыллыбыт ыытыллар күн буолар. Уонна дьиэ кэргэн иһигэр маны токкуйдаан, бэйэбит ийэбит, аҕабыт доруобуйатын туһунан, ийэлэр, аҕалар биһи оҕобут доруобуйатын хайдах гыныахпытын сөбүй диэн токкуйдаатыннар, араас бээлэрэ дьиэлэрин истэригэр толкуйдаан, ырытыһан, араас үчүгэй доруобай аһы астаан көрдүннэр уонна маннык буолуон сөп эбит диэн бу чэгиэн-чэбдик олоххо үчүгэйдик барыаххайыҥ диэн толкуй күнэ диэн биһи республикабытыгар биллэриллибитэ бу сүрбэ үһүс сылын быйыл ыытыллар. Оннук кыдьык хас биирдии киһиэхэ доруобуйата саамай сүрүнэ буолар. Онтон кыдьык хас биирдии бэйэбит доруобуйабытын көрүнүөхпүтүн наада олус диэн суолталаах. Онтон бу Михаил Ефимович Николаев өрөспүүбүлүкэ иһигэр доруобуйа харыстабыла сайдыытыгар олус улахан кылааты киллэрбитэ. Олор сиригэр бу национальнай медицина киинин бэйэтин ыйааҕынан туттарбыта дии. Онтон бу ааспыт сылга кини аатын бу кииҥҥэ биэрдилэр. Онтон уопсайынан Айсен Николаев биһиги бу республикабыт Ил Дархана доруобуйа уон сылын биллэрбит дии 2021 сыллаахха бу манна эн туох анаалааххыный уонна туох үлэлэр ыытыллаллар Бу бу биир эмиэ биһи республикабыта Россиябыта үчүгэй улахан инициатива буолар. Бу чэрчитинэн элбэх мероприятиялар ыыталлар. Бу доруобуйа харыстабыла үп-харчы көрүнээһинэ элбэх барда уонна самый главный Айсен Сергеевич инициативатын улуус баһылыктара үчүгэй баатык ылыналлар. Бээлэри муниципальный программа тэринэннэр үп-харчы көрөннөр ыытан бардылар. Ол иннинэ элбэх маннык баар этэр бу доруобуйа Доруобуйа харыстабыла бу республика полномочията, биһи манна кыттыспаппыт диэн этэр буоллахтарына, билигин бииргэ бараннар бу десятилетияны хайдах күүһүрдүөхпүтүн сөбүй диэн улахан элбэх үчүгэй системный үлэ ыытыллан эрэллэр. Оннуттан биллэр, Айсен Сергеевич улахан федеральнай былааһы кытта үлэлээн, онкологическай центр тутулла турар, олоххо киириэҕэ. Былырыын үчүгэй ба кардиологическай центр арыйдыбыт, медицинскэй центрбыт күүскэ хайдан, уонна улуус улуустарга, нэһилиэктэргэ бу үчүгэй ФАПтар тутуллалларыгар, поликлиника тутулларыгар үчүгэй күүс уох баран эрэр. Оннуттан билэргит курдук, бу коронавирус саҕаламмытыгар кини улахан предприятиялары, туохтары кытта үлэлэһэн, элбэх внебюджетный хаччы үп киирэн, бу биһиги медицинскэй центрдарбытыгар үчүгэй улахан оборудование хаҕаламмыта. Ол курдук билигин эмиэ кини улахан приоритеты туруоран, бу хас биирдии киһини кытта үлэлээн, бу биһиги клуб 80 плюс диэҥҥэ киириэхтээхпиттэн улахан сыалы-соругу туруоран ыҥыран турарда. Ол аата киһи бу биһи республикабытыгар орто возраст эппиккэ дылы аҕыс уонтан тахса буолуохтаах диэн кини этэр. Дьэ, кырдьык олус кэрэхсэбиллээх маны курдук үйэлээх үлэлэр ыытыллаллара биһиги республикабитигэр, онуттан кырдьык хас биирдии киһи доруобуйата бэйэтиттэн саҕаланар. Доруобуйабытын харыстыахха. Маны күн баара олус үчүгэйди. Онуттан кырдьык дьон өйүгэр санаатыгар доруобуйа улахан оруолга киириэҕэ диэн оттон бигэ эрэл санаабытын этэбит. Махтанабыт эйиэхэ бүгүн кэлэн ыалдьытаабыккар. Махтал. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, үтүө сарсыарданан. Уус Алдан улууһугар бу сылга 12 баһаар бэлиэтэннэ. Онтон тоҕуһа чааһынай гаражка буолла. Онон республика үрдүнэн баһаарнай сулууспалар ыытар эрэллээх гараж акциялара ордук суолталанна. Бу күннэргэ тустаах биэдэмистибэ хамыыһыйата барыта 147 гарааһы көрдө. Баһаартан сэрэхтээх буолуу ирдэбилигэр эппиэттииллэрин сыныйан үөрэттэ. 105 киһиэхэ инструктаж ыыттылар. Ирдэбилгэ ыйылларынан, гаражка хайаан да кумах, итиэннэ уоту умулларар тэрил баар буолуохтаах. Улууска быйыл безопасный гараж диэн буолтарар. Ол акциянан сибээстээн билим межведомственнай комиссияны кытта рейди буолтарар. Гаражтары кэриэбит, перевиккэлиибит уонна учуоккалыыбыт. Тунна этиэм этэ, улууспут олохтоохторугар уоттан көстөр буолун, баһаар буолбатын туһугар. Олунньу 16 күнүттэн кулун тутар 16-гар диэри дьиэ кэргэн граныгар тиксиэн баҕалаах ыаллартан докумуон хомуйаллар. Сүүмэрдээһиҥҥэ быйыл 126 миллион тыырылынна. Маныаха туох уларыйыы киирбитин тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин ресурснай хааччыйыыга киинин үлэһиттэрэ кэпсээтилэр. Граны ыларга дьиэ кэргэн инники үлэни торумнуур бизнес былаанын биэрэр эрээри, үксүн ночоотун ороскуотун сыыһа халты аахтаран сүүмэрдээһини ааспат. Бу туһунан туһааннаах үлэһит Майя Гуляева быһа сибээһинэн быһааран биэрдэ. 10 миллион сумма граналар буллахтарына биир үлэһити ылар кыахтаннылар сөп. Ол болонтон чэпчэтии курдук киллэрдилэр, киллэрдилэр тыа хаһаайыстыбата министерствота Россия киэнэ. Онтон холобур 10 миллионтан таҕыстыбыт да уже биир икки үлэһиккэ тиийэ ылабыт да, а так сумма гранта 15 миллионга тиийэр. Биир уларыйыыта диэн урукку сылларга холобура инники сылларга агростартап онно бу семейный ферма граны ылбыт буола ыламмыт толору 2 сыл ааспытын кэннэ иккистээн бу граны ылыахпытын сөп эбит буоллаҕына, билиҥҥи оттон быйылгыттан уларыйыы киирбитэ диэн толору 3 сыл ааспытын кэннэ диэн 1 сыл эбиллэн биэр. Саха сиригэр тумуунан уонна дьаҥынан ыалдьыы элбээтэ. Оскуола оҕолоро дьиэттэн олорон үөрэнэр кэмнэригэр грипп уонна ОРВИ намыһах буоллаҕына, билигин үксүн улахан дьон тумуулуура үксээтэ. Маны сэргэ оскуола оҕолоро үөрэххэ киирбиттэриттэн кэлиҥҥи нэдиэлэҕэ ыарыы биллэ эбилиннэ диэн Республика доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин кылаабынай эпидемиолога Марианна Данилова иһитиннэрдэ. ОРВИнан уонна гриппинэн ыалдьыы көрдөрүүтэ салгыы да элбиирэ сабаҕаланар. Харыстанар сыалтан быһыыны хайаан да ылары сүбэлииллэр. Хоту дойду диэн улахан экспедиция Дьокуускайтан саҕаланна. 12 кыттааччы киин куораттан саҕалаан Дьааҥы, Баатаҕай Алыыта, онтон Кэбээйи хайысхатынан айаҥҥа туруннулар. Тыһыынчаттан тахса километри Бурлак вездеходунан айанныахтара. Саҥа техниканы дойду уустук районнарыгар туһанарга Россия автопрома оҥорон таһаарда. Хас да вездеход Антарктидаҕа үлэлиэҕэ. Билигин Саха сирин условиятыгар тургуталлар. Ону таһынан бэйэ оҥорбут радиостанцияларын бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Экспедицияны уопуттаах айанньыт Николай Находкин салайар. Инициативаны поддержкалааннар, бары харчы бырахсаннар, бу Сэбээн Күөлгэ бу улахан бурлактарынан посылка уонна бу кэһии ыытабыт. Находкин Николай Александрович, Руслан Дмитриевич өйдүк билсэр. Эрдэ билбит этэ, бу испытательнай туохха баран эрэллэр диэн, бу маннык техникалар. Уонна как раз бу дьоммутугар бу кэһии посылка ыытабыт. Үүммүт күн үтүө сонуннаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Бүгүн биһиги Томполуубун аатыттан күүстээх бэлэмнээх кыайда. Дьэ бу курдук олунньу сүрбэ үһүс күнүгэр күнүс үс чааска биһиги ханаалбытыгар НВК Кубога бырайыагы кимнээх кыайалларын быйыл ким ханнык хамаанда бу кубогы ыларын сотору кэминэн билиэхпит. Дьэ бастыҥтан бастыҥнар, күүстээхтэр күүстээхтэр хааллылар. Оннук дьэ бэйэҕит ыалдьар хамаандаҕытыгар ыалдьыҥ, онутун кинилэргэ ситиһиилэри баҕарыҥ. Онтон биһиэхэ WhatsApp нүмербитигэр илдьит көтөн түстэ. Сонуммутун уонна үөрүүбүтүн үллэстибит Петровтар, Македоновтар, Чемезовтар, Павловтар, Никифоровтар уонна да атыттар дорооболоруҥ олунньу уон ахсыс күнүгэр Хаҥалас улууһун булгунньахтааҕар Дьиэрэй ырыа култуура киинигэр дьоһун олох олуктара диэн тыыл үлэ бэтэрээннэрэ биэһэн биэс сыл дьоллоохтук олорон ааспыт төрөппүттэрбит Пелагея Ефимовна Прохорова, Алексей Васильевич Петров туһунан кинигэ сүрэхтэннэ. Кинилэр олохторун сэттэ оҕолоро, сүрбэ сиэннэрэ, 38 хос сиэннэрэ, хос-хос сиэннэрэ салгыыллар. Элбэх махтал тыллара этилиннилэр диэн бэйэлэрин илдьиттэрин тиэрдэллэр. Маны курдук иһитиннэриилэр биһиги WhatsApp-ытыгар киирэ тураллар. Өссө даҕаны бириэмэ баар, бэйэҕит илдьиттэргитин эмиэ ыытыаххытын сөп. Ото бу НВК кубога бу сүүрбэ үһүс чыһылаҕа буолар дии финала. Эн онно ыытааччы буолаҕын Ньургуйаана. Онуттан хамаандалар олох үчүгэйдик бэлэмнэнэн кэлбиттэр быһыылаах дии быйыл. Оттон быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны бэлэмнэр диэннэр бэлиэтээтилэр. Ити эппиппит курдук көрдөн хардыгыт дии анонска те күүстээхтэр күүстээхтэр, онно то бастынтан бастыннар сотору кэминэн күөн көрсүөхтэрэ. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, аха биһиги ханаалбыт ханаалбытын кытта эһиги күннэтэ бииргэ буолуоххутун сөп, биһиги ханаалбыт сыһыарыылаах, эһиги төлөпүөҥҥүтүгэр биһи сыһыарыыбытын хачайдаан ылаҥҥыт, ханна да буолларгыт, куруук сиэпкитигэр илдьэ сылдьаҥҥыт, көрө-истэ сылдьан диэммит этиэтибит. Онуттан сотору бу кэлэр нэдиэлэттэн саҥа сериал тахсаары турар. Ону бу сериаллар билигин хуохтара киһини олус манык чуҥкутар ээ. Киһи үлэтиттэн тиийэн баран бile киһи тиийэн сериал көрүөн баҕарар. Хас биирдии дьиэ кэргэни түмпүт буолуохтаах бу сериалы. Чөттөн ол сериалы биһиги көрүөхпүт, онтон билигин сюжетте көрүөххэ, билиҥҥи дьалхааннаах олохпутугар тастан кэлэр эт намыһах хаачыстыбалаах диэн бэлиэтиэх тустаахпыт бэйэ аһа кимиэхэ баҕар күндү буолуохтаах. Онтон кэнники кэмҥэ тыа хаһаайыстыбата сайдарыгар анал граннар үөскээннэр үгүс дьон тыа сиригэр бэйэлэрэ хаһаайыстыба тэринэннэр олус үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар. Уус Алдан улууһугар биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов тиийэ сылдьан биир оннук хаһаайыстыбаҕа киирэн ылдьыттаата. Салгыы кэлэр материалга көрөбүт. Үтүө сардынан күнү доҕоттор, биһиги прибылыхтар бааһынай хаһайыстыбаларыгар кэлэн турабыт. Маннаттан үлэ күстү оргуйар. Дмитрий хаһаайын дьэ бу сүөһүлэрин аһатар. Маныхача Мария үтүө сардынан Үтүө сард. Төһө төбөлөөххүтүй уонна гран ылаҥҥыт уопсайынан 5 сылы быһа дьэ тугу туохха көмөлөстөй? Биһи булаана 1917 сыллаахха хайааппыт граны буппут. Уонна булаана бу быйыл бүттэ граммыз. Барыта тэҥҥэ буолла. Онон тугун үдүй? Онон бу сүүһү хотон туттаммыт, транспорт ыламмыт, сүүһүтүн бутун хайаатыбыт. Төһө төбөлөөххүтүй? 79 баар манна билиим. Аха. Уонна бу хотоммут биһини улахан, онно хадара үөһэттэн туох эбитчи? Сырдык. Поликарбонат. Поликарбонат диэ. Ити сылаас. Сылаас аһыч. Уонна били сиртэн бу үөһээҥҥи истиэнэбит хадара били тэйиччи оҕус буолан эмиэ даҕаны хөрүүн курдук эрээри сылаас. Алгыннаах дии. Дмитрий бу диэки кэлээр баһалыста бу тугуй краннар эмиэ бааллар эбит дии. Ити булаана дойка. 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 Аа, инэн били хайыр туох Аха. Дмитрий, тымныы кыһын буолла. Маныаха дьэ хотоммут төһө үчүгэйий? Ата хотоммут ичигэс быйыл. Ичигэс. Үчүгэй. Сүөһү төрөөһүнэ хайдаҕый? Сүөһү пока төрүүлүк. Төрүүлүк диye. Тоһотору субурталлара у. Ол субуртуохтара дии. Аха, ото бу туох баарый бу систиэрнэ хотоҥҥут иһигэр? Бу бу урут манна борооскулар турбуттара. Ол биир өттүтүгэр. Ол онно ти емкас бадаа угуттарар этибит. Билим боллаҕына тиннэ туспа хотон баар онно. Онно тураллар. Баллар ойбоҥҥо уулулла. Ойбоҥҥо уулуллар диye. Онтон тугу бартын бэйэҕит илииннэн таһаарат мана автоматизированный индиан бар ду? Илииннэ. Барыта илииннэ. Хаамыкка диэн. Быйыл үүнүү хайдаҕый Мария? Быйыл үүнүүбүт мөлтөх. Ол иһин ити дьон биһи туохпут сирбит туох проблема ол иһин. Дьоҥго ити туохтуубут иһин. Оттуур сир суох тиэ. Сир оппутун буларын булбуппут. Бар. Төһө сумма гран ылбыккытый? Түөт аҥар. Түөт аҥар миллион. Онон бу хотон туттугу, техника, уонна сүтүгүн. Сүүһэ тылыспыппыт. Хаста хаска бэттигитий? Бастаан сүбэ сүбэ биэс этэ. Онтон бу билигин сеттон тоҕус. Аха, үлэһиттээххит. Бэйэбит оҕолорбутун кытары семейно. Семейный, аха, оҕолорбут. Аха, оҕолор улаатаннар номно бэйэлэр көрөллөр дии. Хас киһи үлэлиирэ дьону биир киһиттэн бу хэтти уонтан тахса сүүһүнү көрүөххэ диэтэххэ төмөһүнабар мээнэннэн дьыла буолбут. Хороҕор элбиибит. Хороҕор элбиибит сайын. Аха. Ото кыһыннары оттон мин биир туох булла. Кыһын кыһын атын төрдүө юм булаа дьут. Төрдүө булан дии. Күнүс уулатааһын игин иһин биир бириэмэни эрэйэр бу. Ото бу хотоммутун кэпсиэххэйиҥ эрэ туох быһалаах дии? Сэндвич панель. Сэндвич дии. Онно үөһэ өттүтэ поликарбонат. Аха. Ити сэндвичпит буллаҕына били киһи хыбаабат, турарын курдук туппуккутун курдук турар. Туппуппутун курдук турар. Хотоммут иэнэ төһөнүй? 5 сыл турда чөйбаатык. Бу 26 метр уһуннаах, 11 метр туоралаах. Мария билин төрөөһүн бөҕө буолуо тон эһиккиэн ыыгыт төбөтөр оҕолоргут манна бааллар. Төһө киһи бу? Кыйын баран үлэлиибит. Сайын өттүгэр оҕолорбутун кытары тэҥҥэ ыыбыт. Ыыбыт. Туохкут бар дуу манык автоматынан ыы? Баар. Төһө бар? Отон туох түөт ынаҕа ыыр. Түөт ынаҕа ыыр туох диye. Оны илииннэн эмиэ ыыгыт, үүкүтүн туттараҕыт, үүт хачыта кэлэр, үүт хачыта үчүгэй, үчүгэй да. Туох даҕаны билэ этэргэ киһи маннык хайыра хоох иҥнэрэ. Үчүгэй. Үчүгэй да. Сөп, онтон буллаҕына киһи били дьон холбура иһин аһамал дьэсэрэ били элбэтэҕит сүөһүлэргитин да хорохтор буллаҕына этэргэ били эһэллэр кистэл буолбатах дии аччаталлар маныха же сахабыт сирин көрөөччүлэригэр туох диэн баҕаһанааны этиэх маҕарааны Дмитрий Атын тоҕот паар буллаҕына та киһи сүүнү иитэрэ үчүгэй була. Ата кураан дьылда кэллэхтэринэ ыарахаттар баар буоллахтарына аҕайыыр баһын би. Мынахта улуу син көмөлөһөр. Баҕалаах киһи син биир от үүнүү баар буоллаҕына иитэр бу. Хайдах баҕар диye. Ата улус көмөлөһөр. Былырын көмөлөспүтэ. От тиийбэт аҕарды? Туох. Туохтан аҕалбыттара дьэ. Хантан те хоруттан. Оту дьэ. Эбии халы киин ылаҕат. Тугу ылаҕат? Уотурба. Уотурба дьэ. Бэйэн тонна от кэлбитэ дьэ. Төһө тонна отунан кыстыгытый? 106 он иин курдук. Ону бартын бэйэн тиийэҕин. Атын бэйэбит тракторынан. Тракторынан. Сөп, үлэ дьонугар биһиги уруй айхал эҕэрдэ маанытын аныыбыт. Уонна бу курдук өссө даҕаны сүөһү элбии турдун. Түмүккэ баҕаһана. Отон туох диэн этиэхпин баҕарабын. Мин бу граҥа кыттыбыппар күүс көмө буолбут дьоммор махтаныахпын баҕарабын. Граны киһи ылыан хөбөбүт да? Граны ылыахха дьаха көмө буолар. Техникаларга ин көмө буолар. Техникаларга диye. Сөп. Күн доҕоттор биһиги прибылыктар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьытаатыбыт. Ол курдук бу хотонтон эбии өссө нараатах таһынааҕыга эмиэ хотон бар дии. Онно буллаҕына туохтар баалларый? Борооскулар тураллар. Онуттан механыхпар киһи баҕалаах киһи барытын кыайар. Онон баҕарыахха наада уонна тэтэргэ кыах баар буоллаҕына, көмө баар буоллаҕына киһим биир баҕата барыта олоххо киирэр буоллаҕа. Онон үлэ сылыгар үлэлээҥ. Кыдьык үлэ сылыгар үлэлиэххэ уоннаттан Дьулус этэн ааспытын курдук киһи тугу баҕарар кыайар кыахтаахчы. Баҕалаах эрэ буоллахха киһи тугу баҕарар кыайар, баҕалаах баҕанаҕа ыттар диэн өс хоһооно баар. Онтон бүгү сотору кэминэн тохтобул кэнтэн биһиэхэ манна студиябытыгар дьэ олус үчүгэй ыалдьыттар баар буолуохтара. Ол курдук Российскай Федерация уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Саха Республикатын норуодунай артыыһа Афанасий Афанасьев ыалдьыттыаҕа. Итиэннэ Мындаҕаайытааҕы Дичковскай аатынан норуот айымньытын дьиэтин методиһа Даяна Тоскина кэлэннэр бу Үҥкүү дууһам алыба диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэс туһунан кэпсиэхтэрэ, көтүппэккэ көрөөрүҥ, биһиги биэриибитин үҥкүүнэн түмүктүөхпүт. Бу күрэскэ Одьулуун бөһүөлэгин үҥкүү ансаамбыла кыайбыта. Дьэ, кырдьык даҕаны бу манна олус диэн бэлэмнэммиттэрэ, сотору кэминэн бэйэлэрэ илэ кэлэн кэпсиэхтэрэ, ону дьэ истиэхпит. Билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн устуудьуйабытыгар көрсүөхпүт. Харыс сиргэ халбарыйыман. Кэрэни кэрэхсээҥ үтүөн үксэтиҥ сырдыгынан сыдьаайыҥ өссө төгүл үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо. Онтон дьэ аҕам саастаах дьон чөл олоҕу тутуһан, чэгиэн турукка туруулаһаргытын бу күннэтэ биһиги WhatsApp нөмербитигэр ыытаргытын даҕаны онтон көрө-истэ билэ сылдьабыт. Онуоха бу Үөһээ Бүлүү Дүллүкү нэһилиэгэр Алгыс түмсүү олус үчүгэйдик үлэлии-хамсыы олорор кэлэр материалга көрүөххэ. Иччилэрим үрдүк ааккытыгар сүгүрүйэн тураммын алҕаатаҕым буолуохтун, үөрүҥ, көтүҥ, күлүҥ аллайыҥ. Аар саарга биллибит Байанай үҥкүүнү Үөһээ Бүлүү Дүллүкү нэһилиэгин Алгыс үҥкүү ансаамбыла толорор. Ансаамбыл 2016 сыллаахха Москва куоракка ыытыллыбыт аан дойдутааҕы «Северное сияние» бэстибээлгэ кыттан иккис степеннээх лауреат үрдүк аатын сүкпүтэ. Ансаамбыл дойду эрэ иһигэр буолбакка, Соҕуруу Кореяҕа ыытыллыбыт бэстибээлгэ кытары үҥкүүлээбитэ. Күн бүгүнүгэр диэри бары тэрээһиннэргэ көхтөөх кыттыыны ылар. Ол мин кыргыттарым уонна ити уолаттарым алта уонуттан үөһэ аастахтар. Сүрдээҕин сэргииллэр эбит. Ол уолаттары кытта чүөчэлэр үҥкүүлүү сылдьаллара уонна оннукка сөптөөх үҥкүүнү үҥкүүлүүбүт биһиги. Онон алдьархайдааҕын бу уоһалы быһа били эппиккэ дылы сүрдээҕин Россия да аатын, республика да аатын, уруйан да аатын аатыртыбыт онон манан сылдьар. Дүллүкүтээҕи Алгыс түмсүү 2012 сыллаахха тэриллэн, ааспыт сылга уон сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Түмсүү кэҥээн, билигин 17 киһи кыттыыны ылар. Алтуон артан үөһээ саастаах дьон күннээҕи дьиэ-уот үлэтиттэн, тус дьарыктарыттан быыс булан түмсэ түһээт, үҥкүү тэтимигэр уйдараллар. Эбээлэр, эһээлэр мустан бу үҥкүүннэн сэргэхсийэбит диэххэ сөп. Уонна те репетиция киэһэ буолар буоллана бары үөрэ-көтө кэлэбит, онно кэлэн кэпсэтэн, үпсэтэн, сэргэхсийэн барабыт диэххэ сөп. Араас талааннаах дьоннор кэлэн олороллор. Биһиги таҥаспытын хаппытын манна урукку сэбиэскэй кэмнээх бытовой үлэлээбит кыргыттар бааллар, иистэнньэҥнэр. Олор ким эрэ быһар, ким эрэ тиийэр. Биһи эргийэ сылдьан туох эрэ биэрэбит, кээмэйбитин эрэ биэрэбит диэхэ. Ансаамбыл аҕам саастаах үҥкүүһүтэ Татьяна Петровна Ан буолар. Түөрт сыл устата нуучча тылын уонна литературатын учууталынан үлэлээбитэ. Ансаамбыл төрүттэниэҕиттэн 2012 сылтан үҥкүүлүүр. Аксакалларыбын. Хеттон икким уже. Хыняланга олоробун. Гына баран группа сылдьарым наһаа үчүгэй олох. Куруук эдэр манна үөрэппит оҕолорум бааллар. Главное, олору кытта тэҥҥэ бииргэ сылдьарбыттан олох астынабын, үөрэбин. Онно куруук репетиция кэллэхпинэ, муһуннахпытына эйин куруук эдэрдэр кытта эдэр курдук сананабын. Олох үчүгэй, астынабын, наһаа үчүгэй. Оны ити Москванан ол Кореянан иһин баран кэлбиппит үрдээх үчүгэй эмиэ оруобуна хаайтар үйүн туоҕун буолуон иннинэ наһаа үчүгэйдик удачнайдык баран кэлбит эбиппит. Чэгиэн буолуу, уһун үйэлэнии төрдүн туппут Алгыс түмсүү кыттыылаахтара Саха сирин бары муннугар итиэннэ аан дойду таһымыгар тиийэн күлээтилэр. Күн бүгүн өссө тупсан, киэркэйэн иһэллэр. Сырдык эйгэлээх аҕам саастаах дьон бу курдук үҥкүү нөҥүө олоҕу уруйдуу туруохтуннар. Дая Барашкова, Арсен Степанова, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү, Дүллүкү. Үһэ бүлүүлэргэ, дүллүкүлэргэ итиистиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит бу курдук айымньылаах суолгут устун эрэллээхтик хардыылаан иһиҥ. Онтон биһиги эрдэ этэн ааспыппыт курдук биһиги студиябытыгар олус үчүгэй ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук олунньу 16 күнүгэр Чурапчы улууһун Мындаҕаайытыгар Егор Семенович Дьячковскай аатын сүгэр норуот айымньытын дьиэтигэр Үҥкүү дууһа малыба диэн ааттаах аһаҕас үҥкүү күрэҕэ буолан ааста. Быйылгы күрэх Саха Республикатын норуодунай артыыһа, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, биллиилээх үҥкүүһүт Афанасий Афанасьев үбүлүөйүгэр ананна. Барыта 17 улуустан 49 үҥкүү кэлэктииптэрэ көхтөөх кыттыыны ыллылар. Бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Күндү ыалдьыттарбыт үтүө сарсыдынан. Үтүө сарсыдынан. Афанасий Дмитриевич, Даяна үтүө сыртынан буоллун. Дьэ, кырдьык даҕаны бу олус үрдүк таһымнаах күрэх ыытылынна. Номнуо бэһис сылын ыытыллар эбит дии. Быйыл бу Афанасий Дмитриевич эн ааккар тэрийдилэр дии, мындаҕаайылар. Аты бэйэн эн Таатта бочуоттаах олохтооҕо буолаҕын. Дьэ, хайдах күрэх эн санааҕар ыытылынна күрэх туһунан? Бэйэҥ санааҕын. Аха, Чурапчы улууһун Мындаҕаайытааҕы Дьячковскай атынан норуот айымньытын киинэ миигин кытта бэһис сылын үлэлэһэн, бу олоруу бириэмэтэ онлайн да үлэлээн, кинилэр элбэх улуустартан дьоннору түмэннэр үҥкүүм иим алыба диэн дууһам алыба диэн конкурсу үҥкүү ыыталлар эбит. Бачча бириэмэҕэ биһиги таах олорон хаалбакка тыа сирин тыа сиригэр тыа сирин культуратыгар бу дьоннор үҥкүүлүөхтэрин, хамсыахтарын баҕараллар. Эдэр ыччаттар, аҕам саастаахтар. Онон социальнай партнер буоламмын бу нэһилиэги кытта мин олус үчүгэйдик үлэлээн кэллим. Манна 200-тэн тахса киһи кыттааччы кэлбит, итеппит курдук улуустартан кэлэн туох баар бэйэлэрин талааннарын, бэйэлэрин баҕа санааларын, харахтарын бу үөрүү-көтүү бачча үчүгэй күннээх сааскы дьыбардаах күннэргэ кэлэн Мындаҕаайга Мындаҕаайга мустан аастылар. Уонна буллаҕына социальный партнер диэн холобур мин бу артыыс куоракка үлэлии олорбокко театр иһигэр спектакльга үлэлии маннык сылдьыбакка именно тыа иһигэр тиийэн бэйэм талааммын, бэйэм көрүүбүн-истиибин дьоҥҥо биэрэн ол онтукам олус үчүгэйдик дьон, дьон аттыбыттан көрөн, дьон дьоҥҥо кытта кэпсэтэн, дорооболоһон, хамсаныы көрдөрөн ол буолуохтаах эбит бу норуот артыыһа буоллахына норуоту кытта буолуохтаах. Ол аата социальный партнер диэн саамай сөпкөндөр диэн олоххо арааһынай буолар. Билигин арааһынай буолар. Дьоннор хомуйуохтаахтар. Биһиэхэ оннук буолла, маннык буолла диэн күннээҕи олохтору бу тыа сиригэр олорор ыарахан үлэриттэн тахсан киэһэ кулуупка тиийэн кулууп уоту сандааран, кулууп сыаната умайан дьоннор бары аҕа саастаахтар баран тиийэннэр хамсаһынан, имсэнэн үйэлэрин уһатан, доруобуйатын чэпчэтэн оннук илдьиэхтаахтар диэн Оннук саамай сөпкө. Оннук саамай сөпкө этэҕин. Оттон биһиэхэ Дьячковскай аатынан Мындаҕаайытааҕы норуот айымньытын дьиэтин методиһа Даяна Тоскина кэлэн олорор. Онтон Даяна эн бу күрэҕи иилээн, салайан ыытар бөлөх кыттыылааҕа буолаҕын. Оттон бу эһиги тэрийээччилэр буолар буоллаххытчы. Үс сүүстэн тахса киһи кэлэн бу Мындаҕаайыга үҥкүү тэрийдилэр, бэйэлэрэ күрэххэ бу кэлэн кытыннылар. Дьэ маннык элбэх киһини бу улуус кииниттэн тэйиччи сытар нэһилиэк буолла. Дьэ хайдах көрүстүгүтүй? Хайдах ааста күрэх? Онтон бу опсайынан күрэхпит ыытыллыбыта бэс сыла диэн эттэххэ дөбөҥ. Холобура бу сыллар тухары элбэх үҥкүү ансамбллара кэлэннэр бэйэлэрин талааннарын арыйан үксүн оттон аҕам саастаахтар кытталлар. Ити наһаа үчүгэй, тоҕо диэтэххэ, кинилэр олорон хаалбаккалар бэйэлэрин бу Афанасий Дмитриевич курдук хамсанан-имсэнэн олохторун өссө ордук сырдык кыраасканан толорон биэрэллэр. Оннуттан ол биһиэхэ холобур буолар эдэр ыччаттарга, оннуттан кинилэр сахабыт культуратын хаамай носителлэрэ буоллахтара дии. Оннуттан сахабыт эрэ культуратын буолбакка, бу биир омук сахалар бу күрэххэ кэлэннэр араас ол мексиканскай, итальянскай, испанскай, аха, татарскай үҥкүүнү барытын үҥкүлүүллэр. Хэптээти барыта биир омук үҥкүлүүрэ диэн олох үрдүк туох диэххэ сөп, чыпчаал диэххэ сөп. Онно бу норуокка олус тарҕаммыта, онно үҥкүү уопсайынан пропагандата биһиэхэ сайдыбыта наһаа үчүгэй. Киһи хамсана-имсэнэн кини эдэригэр да түһэр диэххэ сөп. Олох кыргыттар, уолаттар курдук олох ыстаҥалаан хайаан олох хаһыытаан ыһытаан үҥкүүлүүллэр. Аха, энергетика олох адьахай этэ. Онтон организатор быһыытынан мин бэйэм үксүн ведущайдыыбын. Ведущай быһыытынан онно биллэрээччиин. быһытын үлэлиибин. Онна бу күрэххэ буоллаҕына туох диэххэ сөбүй? Онон, конечно, долгутуулаах этэ, то, что республиканскай киэҥ далааһыннаах, дьэ киһи баатын хабабыт. Оннук маннык гынан баран, хин биир холобура бу киһини кытта үлэлиир диэн олус үчүгэй, биһини таптыыбыт. Онно хас биирдии кэлбит кыттааччыны биһиги үчүгэйдик көрсөммүт, үчүгэйдик атаараммыт, үчүгэйдик кыттарын туһугар маннык условия барытын оҥоробут һэ. Оннуттан олунан биһиги дьоллоохпут. Дьараттан кыайыылаахтары этиэххэ, быйылгы күрэххэ мин Одьулуун бөлөх ансамбла кыайда диэн билэр олоробун. Аха, Одьулуунтан Одьулуун бөһүлэгиттэн сылдьар үчүгэй полноценный диэн нууччалыы үчүгэй эр киһи онно дьахтар үҥкүүлүүр үҥкүүтүн үҥкүүлээннэр сахалыы татаар норуотун үҥкүүтүн үҥкүүлээннэр үчүгэй баҕайы эдэр хореографтаах эбиттэр. Кинилэр тахханнар сыана таххан барытын бу сирэйдэрин, харахтарын, характердарын, эмоцияларын барытын көрдөрөннөр таҥастыын, саптыын, музыкалыын кинилэр улахан чыпчаал хаһаайыннара буоллар. Наһаа кубоктаах бу бу кыра кулууп, дэриэбинэ кулууба бачча элбэх сиртэн дьоннорун гынан ити бэйэтэ эмиэ бартын көрөн-истэн кубок бөҕөтө бу онлайн үлэлииллэр эбит. Бары дьоннорун интернеттен ыҥыттааннар, бу бензин, бу автобус, бу аһатааһын, бу туох барыта социальнай үлэх үлэ хамсыыра бу таһым норуот таһым улахан дэриэбинэ саамай үчүгэйдик олорор эбит. Даже мин куораттааҕар үчүгэй диэн аатым. Биһи куоракка бара олоробут биир туохха да андах халгына бу дьоннор кэлэннэр бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтиилэрэ, бэйэ-бэйэлэрин кытта атастаһыылара, көрүүлэрэ, таҥастарын хаптарын көрүүлэрэ, бу музыкаларын ханнык үҥкүүнү ханнык үҥкүүлүүлэрэ ол барыта бу Татьяна Ивановна Тоскина диэн менеджер, менеджмент кулууп дириэктэрэ бу барытын айан киниэхэ үлэлиир үлэһиттэр звукооператордар, туох бар техническэй үлэһиттэр барыта үлэлииллэр онтон тахсар эбит. Оннук Бу кыайыылаах ансамблга мин дьонум Вера Гермогеновна уонна Илья Николаевич Поповтар кыттыбыттара. Дьэ түүннэри күнүстэри таҥастарын бэйэлэрэ тикпиттэрэ, олус бэлэмнэнэннэр тиийэннэр кыттыбыттара бу күрэххэ. Оннуттан биллэн турар бу кыайыы кинилэргэ олус үчүгэйдик кэлбиттэр. Үктэл болар Олус үчүгэй. Инне бу мин быйыл холобура алтон хаспын туолабын да кыдьаҕаспын диэн олорунан кэсиппит. Онно кэлбит дьоннор бары аҕам саастаахтар, бары эдэрдэр, бары доруобайдар, ким да ыарыйдыбыт дуу, оннук дуу диэн оннук проблема оһо, бары хамсаан-имсээн, оччоро олохпут уһур үчүгэй буолар. Онтон кимнээх сыаналаатылар жюри чилиэннэрин билиһиннэрэ? Чурапчы улууһун биллэр хореографтара Лена Ивановна уонна Клара Кириллина диэн бу Чурапчыга уруккуттан үлэлиир оҕо ансамблларын оҕо ансамблларын оҕолору сырыктыыр дьон кэлэн наһаа үчүгдүк биһини кытта эйэ-дэмнээхтик ким даҕаны хомойбокко ким даҕаны барыта үчүгэйдик сыаналаммыт сыанаҕа тахсаннар үҥкүүлээбиттэрин барыта үчүгэйдик дьүүллүүр сүбэ Афанасий Дмитриевич, онтон эн бары даҕаны билэн көрөн олоробут быйыл үбүлүөйдээх сылыҥ буолар күһүн туолаҕын дии алтуон сааскын онуттан улахан тэрээһиннэр буолаары тураллара буолуо дьик кып кылгастык билиһиннэриэххэ Кыл улаатынан үҥкүү театры мин үлэлии сылдьабын мин кырыйдым диэн мин олорунан хаалбаппын Антон Батаков диэн эдэр режиссер миэхэ танцы вселенной диэн моноспектакль туруорар онно кыл улаатынан үҥкүү театры барыта кытталлар күһүн буолар хата ыҥырбыккытыгар махтал дьоннору ыҥырабын онно өссө да көрсүөхпүт оннук дьэ өссө даҕаны көрсүөхпүт оннуттан мындаҕаайыттан бу үбүлүөйнэй тэрээһиннэр саҕаланнахтара дьи оннуттан мындаҕаайыларга итиистиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит маннык курдук айымньылаах үлэҕэ төрүү таһаарыылаах буолуун уонна дьэ биһиги биэриибитин үҥкүүнэн түмүктүүбүт Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги олус үчүгэй һээдьэ үҥкүүнү көрүөхпүт. Махтал күндү ыалдьыттарбытыгар, онтон күндү көрөөччүлэрбит күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕатыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Кэлэр биэриигэ көрсүөхпүт. Эһигиннигитигэр Тэтим ыччат үҥкүү бөлөҕө салайааччы Попова көрөбүт.